الله أكبر، الله أكبر. Бищун кӀудияблъун бугеб балагь, мунагь дила чи къиямасеб къоялъ Аллагьгун дандчӀвалеб, цинги гьеб бугила жиндир чӀужу-лъимал загӀипал динихъа ратиялдаса кӀудияб цинги балагь букӀунарила чияс, мунагь букӀунарила чиясул, цинги гьединлъидал гьезда васият гьабейила. Гьединго, Аллагь, нуж гӀенеккейила гьанжеги, لا تعلوا على الله في عباده وبلاده, вереги нужеца Аллагьасул динал жаниб чӀухӀи гьабуге, Аллагьасул лагъзадерилъ, Аллагьасул шагьараз жаниб чӀухӀи гьабуге. وأصلحوا ذات بينكم, нужеца цоцазда гьоркьоблъиги лъикӀ гьабе, барщараб мехалъ тӀаса лъугьа, цинги гьоркьоблъи цӀуне. Цинги нуж бащарав чиясе цевеккун тӀаса лъугьайилан гьаризе а, гӀагарлъи божаралда гьоркьов, яц-вацазда гьоркьоб гьоркьоблъи цӀуне. وسودوا أكبركم, нужер бищун кӀудияв, бищун диналъул кӀудияв, иман бугев, дин лъай бугевлъун вугев чи нужеца сайидлъун тӀад лъунги те, динги бугеб, гӀакълуги бугеб, гӀумруги барав чиги сайидлъун нужер ханлъун тун, гьесул малъа-хъваялда нахърилълъа нуж. وعليكم باصطناع المال, цинги нужеца боцӀудалъун гӀадамазе лъикӀлъи гьабиялда тӀадчӀейги гьабе, فإنه منبهة للكريم, гьев цинги гьеб буго, цинги сахаватавлъун вугев чи кантӀизавулеб жоги гьеб буго, ويستغني به عن اللئيم, нужеца лъикӀавлъун бугеб, нужеца хӀалалаб боцӀи тӀалаб гьабе, гьеб буго, цинги хириявлъун вугев, къадруявлъун вугев чиги гӀадамазда гьоркьов кантӀизавулев, садакъа-хайраталда кантӀизавулев, цинги гӀодигӀанлъиялдаса чи гӀадамазда гьардезе ккелалъ чиги нахъе чӀолеб жо. وإياكم والمسألة, вереги гӀадамазда цебе кверккун гьардезе ккеялдаса нужги цӀуна. Вассаламу лъугӀанила. Гьалеха васият, гьале гьаб васият гьабулеб буго нилъеда кӀудияв чияс. Цинги гьаб рехсараб вахъ гьаб васиятал жаниб бачинчӀеб жо хутӀичӀо ха, эбел-инсулги амру гьабуна, цинги Аллагьасул дин кквеялдалъунги амру гьабуна, аварагасул нух кквеялдалъунги амру гьабуна, гӀагараб божараб гьоркьоги амру гьабуна, васият гьабуна, цинги бича-хисиялда гьоркьоб гӀадлу цӀуниялдалъун васият гьабуна, цинги гьединал васиятал руго нилъеда, цинги гьеле гьеб жо нилъеца цӀунизе ккела. Хадубги гьевго кӀудияв чияс цинги абураб жо буго, гьаб заманалъила гӀемералъунги гӀадамал рукӀунел руго Аллагьасул макруялдаса божаралъун. Аллагьас цинги устарасухъеги анани, къолчӀев какги банани, устарасул кумекалъ рачун квериккун алжаналде лъугьинарилан абураб игӀтикъадалда рукӀунел ругила гӀибадаталъе цӀакъ бахъичӀого. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда буго, жиндие шафагӀат гьабейилан абун чи вачӀараб мехалъ, нужеца жиндие гьеб шафагӀат гьабиялъе кумек гьабе суждаби гӀемер гьариялдалъун, абун буго аварагас. Гьанже, الإياس من روح الله, Аллагьасул рахӀмат цӀобалдаса хьул къотӀиги, والأمن من مكر الله, Аллагьасул макруялдаса божун, жиндие гьаб дуниялалъул рокъоб гьаб кӀудияб гӀатӀидаб жакъа кьураб гӀадинаб ризкъиялъул гӀатӀилъиги бугеб, тӀад хӀал-зулму гьабулев чиги гьечӀеб, цинги хӀукуматалъ зулмуги гьабулареб, нилъерго ихтияралда бокьани регун, бокьани рахъун, бокьани магӀишат гьабун, цинги хӀукуматалъ рахъалдаса пенсия-пособиеги кьун, цинги хъулухъ-ишалда ругел чагӀазеги кьун, бокьараб жо босизе тукада цебелъун гьечӀищ жакъа нилъее, цинги боцӀи ккела гӀадин гӀатӀилъиги кьун ругеб мехалъ, гьеб мехалъги нилъеца гӀибадаталъе гьале гьаб гӀибадат гьабизеги ихтияр кьун, гьадиналлъун ругел условия бугеб мина-къай кьун, рекӀине машинаби кьун, гьадинаб тӀаракьал гьечӀого ругеб мехалъ, цинги гӀибадаталъе цӀакъ бахъичӀого гьаб жо нилъее гуккиялъе, макруялъе батилин абун нилъеда кколеб гьечӀо. Гьедин Аллагьасул макруялдаса нилъ гуккиялъе, хӀалбихьиялъе кьураб жо, гьеб жоялдаса божун рукӀин, гьеб жо мунагьазулги бищун кӀудияб бугилан абулеб буго. Абу Бакар асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, жиндир кӀиябго хӀетӀеялъул цояб алжаналда жаниб лъугьунанила, алжаналде унеб мехалъ, эвго цинги цояб хӀетӀе жеги къватӀехун бугони алжаналда жаниб лъечӀого, жив гьеб мехалъги Аллагьасул макруялдаса божуларила, гъоб хӀетӀеги къватӀе босинабун жужахӀалде рехизе бегьулила жив. КӀиябго хӀетӀе алжаналъе щвечӀого жив Аллагьасул макруялдаса божуларила абун буго, алжаналдалъун рохи бицарав кӀудиявлъун вугев аварагасда хадув хирияв, бищун хириявлъун вугев асхӀаб Абу Бакр асхӀабас. Цинги гьединлъидал нилъее рекъолеб буго, радал бакъанида тавбуги гьабун, цинги диналъул вац-яцаздаса, гӀагара-божаздаса, мадугьалзабаздаса тӀаса гъоркьеги лъугьун, гьоркьоблъи хварал чагӀазда тӀаса лъугьалаги гьарун, Аллагьасе гӀибадатал тӀадчӀейги гьабун, бажарараб къайдалъ Аллагьас нухги кквезе, кквезе бажаричӀеблъун жоялдаса тавбуги гьабизе. Абу Дардаица абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, Аллагьасул цӀаралдалъун гьедулев вуго Абу Дарда абулев асхӀаб: «إن من أمن السلب عند موته سلب عند موته». Щив чи вугонаниги, рухӀ бахъиялда аскӀоб, жиндир иман чукӀиялдаса божун чӀарав чи, гьев чиясул рухӀ бахъиялда аскӀов гьев чиясул иман чукӀулила. Ай, рухӀ бахъиялда аскӀов жиндир иман чукӀиларил, иман жиндир битӀун ккелила абун боржун чӀарав чи, гьев чи щаклъи гьечӀого гьесул рухӀ бахъи мекъи кколила абулеб буго. Гьединлъидал нилъее рекъола, диналъул вацал, кидаго дугӀаялъулъ рухӀ иманалда бахъейилан гьаризе. Гьединго 25-ябго какалда хадуб хӀадис буго: «ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب», абураб жо цӀалила анкьго нухалъ. Гьеб магӀна ккола: «ربنا», нижер БетӀергьан, «لا تزغ قلوبنا», дуца нижер ракӀал къосине гьаруге, «بعد إذ هديتنا», исламалъул Аллагьги лъазавун, аварагги ритӀухъ гьавун, цинги исламалъул нухалда тӀоритӀун хадусала, рухӀ бахъиялда аскӀов нижер ракӀал къосине гьаруге, БетӀергьан Аллагь. «وهب لنا», дуца нижееги кье, БетӀергьан Аллагь, чӀобого, «من لدنك رحمة», дур рахъ, дуда аскӀосаб хасаб рахӀмат кье рухӀ бахъиялда аскӀоб. «إنك أنت الوهاب», кинабго жо чӀобого кьолев, кинабго жо ихтияр кодоцин мун вуго, БетӀергьан Аллагьилан. Гьаб васият буго нилъее, гьаб кӀиябго жо буго кӀудияв чияс ахиралда данделъараб мехалъ, цинги жинда кодобеги кьураб, жинда васиятги гьабураб жо, гьаб цинги дица санагӀат гӀурус мацӀалде переводги гьабулеб буго, гьаб гӀарабалъ хъвараб гьаб кӀудиясул васиятха. Гъо къватӀир рачӀараб мехалъ дица имамзабазухъе щвезарила, цинги гъол имамас нужехъеги кьела Аллагьас хъван батани. ЦӀакъ тӀвар бугел кинаб жо жаниб бачараб буго, Аллагьас тавфикъ гьабеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Хирияв дур Расул дов АхӀмадида даим гьабе салат умматалдасан, эсул агьлуялде, асхӀабзабазде Аллагь щвезе гьабе бергьараб салат. БакъигӀалде щолеб, щобда чӀвалеб бакъ, щиб рохел босараб Расуласдасан. Сардие нур кьолеб кьер берцинаб моцӀ, цӀале дие хабар хирияс кьураб. КьогӀаб дуниялалда духъ угьдилаго, ана дир хасалил хириял сардал. Хирияв мун вокьун, рокьиги хӀехьон, хӀалтӀуда тӀамула 11 моцӀ. Огь, хирияб РабигӀ, рохалил шагьру, щварабищ берзун берцинаб бадру, бице умматалда АхӀмадил хабар, хиралъи бикьизе кьунин ихтияр. Тоге шафагӀатлъи щвечӀого инсан, эв дур хӀабибасде махӀаббат бугел, бихьизе гьабия берцинаб гьумер, балагьун гӀорцӀизе гӀазизал вацал. ГӀазизасул бугеб рухӀанияб хут, хекко тӀаде биччай тӀулал рухӀизе, рухӀалъул эб тӀагӀам тӀубараб файиз, партӀун тия тӀаде тӀоритӀизе ниж. ТӀагьа вокьиялъул боркьараб кьвари, бикьея рокьбазде рокьи цӀикӀкӀине, цӀар берцин гьавураб 12-илъ, кӀвараб рахӀмат бикье кьваризе керен. Канлъаби рикьизе къойил щолеб бакъ, къалъи нижде чӀвай чӀалгӀен буссине, чӀегӀерлъи тӀагӀине тӀатулеб бадру, битӀе тӀубараб нур нижги тӀегьазе. ТӀагьарав лаялда, дун Мадиналда, дун Дагъистаналда хӀасраталъ холев, ХӀабиб хӀарамалда, доб БакъигӀалда, дун мугӀрул щобалда шавкъалъ мехтулев. Дуца хӀетӀе чӀечӀеб чӀегӀераб ватӀан, чӀалгӀун буго дида дуде балагьун, дур нур рещтӀунареб тӀун аяб росу, расги бокьуларин рокьи дуде ккун. Духъ нечон чапула черхалъул дир рухӀ, дие гӀола Бичасда цеве мун чӀедал, чӀунтун турун хола таллагьи дир ракӀ, кидаго умматан ахӀидал дуца. Дурго нафсалдаса ниж тӀаса рищун, ТӀагьа, дуца цӀала цӀакъаб захӀмалъи, цӀаялдаса гьаб халкъ хвасар гьабизе гьабун тола кумек кидаго дуца. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Гьелдаса Гьолокь росдал имам ГӀалие кьела. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, Аллагьас нилъер гьаб данде руссин Аллагьасе гӀоло бугеблъун батаги. Аллагьас нилъер гьаб данде руссин, имамас ахӀулел ругин, районалъул имам вачӀун вугин, тӀаде гӀадамал рачӀунел ругин, гьаниги рачӀун, щибниги жо гьаниса пайдаги босичӀого, гьалда гӀамалги гьабичӀого къватӀир рахъунеллъун гьабугеги. Диналъул вацал, дие бокьун буго жакъа цо дагьабго, жакъа къоялда жаниб нилъер магӀарул росабалъ кутакалдаса гӀадамазда гъорлъ билълъанхъараб, гӀадамазда гъоркьа машгьурлъараб жо буго, диналъул вацал, жакъа хӀатта вац-яцгицин, кӀиго вацгицин цоцадаса барщулеб заман бачӀун буго. Цоцада цадахъ кванан гӀурав, цо хӀачине кванарав, цо-цоязегӀан цоцаде ратулел рукӀарал, цо-цоязегӀан хӀалай ратулел рукӀарал, цадахъ гӀурал, кумекалъе рукӀарал кӀиго вацгицин хӀатта цоцадаса бащулеб буго, диналъул вацал. Гьеб жо шаргӀалъ гьукъараб жо букӀинги, гьеб жо шаргӀалъ какараб жо букӀинги, гьеб барщи тӀолев чиясул бугеб мунагьги, гьеб гӀагарлъи хурхинабалъул бугеб пайдаги, цо дагьаб гьелдасан бицине бокьун буго, диналъул вацал. Диналъул вацал, Аллагьас нилъеда амру гьабуралдасан ккола гӀагарлъи хурхинабе, гӀагарлъиялъе лъикӀлъи гьабе, гӀагарлъиялда гьоркьор лъикӀ рукӀа. Аллагьас нахъ чӀвана гӀагарлъигун тӀей, гӀагарлъиялъе квешлъи гьаби, гӀагарлъиялдасан барщи. Чанго бакӀалда Къуръаналъул хӀадисги, аварагасул Къуръаналъул аятги, аварагасул хӀадисалги гӀемерал ругел дасан рачӀарал. ГӀалайгьиссалам аварагас, диналъул вацал, гӀагарлъи къотӀи, гӀагарлъиялдасан барщи гьеб рикӀкӀана, диналъул вацал, алжаналдаса нахъ чӀвалеб сабаблъун. ЖужахӀалда жаниб, жужахӀалъул цӀаялдалъун рокьулелъун цо сабаблъунги. Диналъул вацал, гӀагарлъи хурхинаби ккола иманалъул, Аллагьасде боржиялъул, къиямасеб къоялде боржиялъул гӀаламаталдаса гӀаламат ккола гӀагарлъи хурхинаби. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحمه». Щив чи ватаниги, Аллагьасдаги жив боржулев, къиямасеб къо бачӀиналдаги жив боржулев чи щив чи ватаниги, «فليصل رحمه», гьев чи боржулев ватанани, гьев чияс жиндир гӀагарлъи хурхинабе абе. Гьев чи жиндир гӀагарлъиялдаса барщуге абе. Диналъул вацал, гӀагарлъи хурхинаби ккола нилъер ризкъиги цӀикӀкӀинабулеб, гӀумру-яшавалда баракатги лъолеб жо ккола, диналъул вацал, гӀагарлъи хурхинаби. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «من أحب أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أثره فليصل رحمه». Щив чи ватаниги, жиндие бокьун, жиндир ризкъиялъул Аллагьас баракатги лъезе, ризкъиги гӀатӀид гьабизе, жиндир гӀумруялда жаниб, ажалалда жаниб баракатги лъезе бокьарав чи щив чи ватаниги, гьев чияс гӀагарлъи хурхинабе абе. Жиндир гӀумруги халат гьабизейила абулев цо-цо гӀалимзабаца, гӀумру халат гьабуларила, Аллагьас кьурав гӀумруялда жаниб баракат лъолила. Цо пуланав соналъул гъов чиясул гӀамал, гъов чиясул кидаго тӀагӀаталде, Аллагь рехсиялде, пайда бугеб жоялде буссинабун Аллагьас, гьагъадин Аллагьас дуниял ахираталъул пайда бугеб жоялде буссинабун Аллагьас гъосул гӀумру, цӀунун гӀумруялда баракат лъолила гъосул. Цоги хӀадисалда буго, квешаб хвелалдасаги цӀунизе бокьарав чияс жинца гӀагарлъи хурхинабе абе гьев чияс. Диналъул вацал, гӀагарлъи хурхинаби, гӀагарлъиялъул лъикӀ рукӀин, гьеб жо ккола Аллагьасулгун хурхен, Аллагьасулгун бухьен жинца тӀаде цӀалеб жо, Аллагьасулгун рахӀмат жинца тӀаде цӀалеб жо. ГӀалайгьиссалам аварагасул хӀадис буго, Аллагьас халкъ бижизе жиндир къадар гьабидал, жиндир гӀаламус, жиндир цебегосеб гӀилмуялъул тӀоцебе халкъ бижизе Аллагьас къадар гьабидал, халкъ Аллагьас бижун тӀубазеги тӀубайдал, гӀагарлъи бахъулила гьеб къоялъ тӀаде. БетӀергьан Аллагь, «هذا مقام العائذ بك من القطيعة», гьаб жиндир тӀаде вахъин буго, БетӀергьан Аллагь, гӀагарлъи къотӀиялдасан цӀуни тӀалаб гьабун тӀаде вахъарав тӀаде вахъин буго жиндир гьаб тӀаде вахъин. Гьединаб тӀаде вахъин буго жиндир гьаб, бугищилан Аллагьасда гьикъулеб буго. Жив буго тӀаде вахъун, гӀагарлъи къотӀиялдасан цӀуни тӀалаб гьабун, бугищ жиндир гьаб гӀагарлъи къотӀиялдасан тӀаде вахъарав тӀаде вахъин. ГӀагарлъи абулеб, рахӀму гӀагарлъи абулеб жо черхги лъугьун, метер тӀоцебе Аллагьас махлукъат бижун тӀубайдал, гьедин тӀаде бахъун. Аллагьас абулеб буго, дур тӀаде бахъин буго, гӀагарлъи къотӀиялдасан цӀуни тӀалаб гьабулев чиясул тӀаде бахъин буго дур. Эбахъалъ Аллагьас абулила гӀагарлъиялда: «أما ترضين, мун разилъиларищ, أن أصل من وصلك, дургун бухьен гьабурав чи жиндир рахӀматалда жинца хурхинавизе. وأقطع من قطعك, мун къотӀарав чи дица дир рахӀматалдаса къотӀизе мун рази бугищ?» Гъолъ абулеб буго, БетӀергьан Аллагь. Аллагьас абула: «فهي لك, гьеб бугоха дица дуе гӀагарлъиялъе гьабураб жо». Аллагьас жиндир гӀагарлъиялда хурхарав чи, гӀагарлъи хурхинавурав чи жиндир рахӀматалда хурхинавулев, гӀагарлъи къотӀарав чи жиндир рахӀматалдаса къотӀулев дуниял бижун, нилъ дуниялалде рачӀиниле тӀоцебего дуниял гӀалам бижарабго Аллагьас, гӀалам халкъ дуниялалде лъугьинедего, диналъул вацал, къадаралда хӀукму гьабурабго, хӀукму дуниял гӀалам бижарабго тӀоцебего гьабураб хӀукму буго, диналъул вацал, гьеб. Диналъул вацал, гӀагарлъи хурхинаби ккола Аллагьасде мутӀигӀлъи. Аллагьас амру гьабураблъун бугеб жо, гьабейилан нилъеда хурхинабейилан абураблъун Аллагьасул амруялда нахъвилълъин. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. Гьединал чагӀи муъминзаби. Реццулев Аллагьас муъминзабизе сифатги абун. يصلون ما أمر الله به. Аллагьас жудуда хурхинабейила абураб гӀагарлъи жудуца хурхинабулел муъминзаби гӀадамал. ويخشون ربهم, Аллагьасукьа жалги хӀинкъулел. ويخافون سوء الحساب. Квешаб хӀисабалдасан, Аллагьасул квешаб метер къиямасеб къоялъ квешаб хӀисаб жуде ккеялдасан жалги хӀинкъулел муъминзаби абун Аллагьас реццун, Къуръаналда реццулего, диналъул вацал. Диналъул вацал, алжаналде лъугьиналъул бищун кӀудияб сабабазул цоявлъун гьабулеб буго гӀагарлъи хурхинаби. ГӀагарлъи бухьин гьаби гӀагарлъиялъул. Абу Айюбул Ансарияс абулеб буго, гӀалайгьиссалам аварагас абунила, гӀалайгьиссалам аварагасда цо чияс абунила: «أخبرني بعمل يدخلني الجنة». Бичасул авараг, дуца жинда бицин, алжаналде жив лъугьинавулев цо гӀамалалдасан гӀамал бицин жинда. ГӀалайгьиссалам аварагас гьесда абунила: «تعبد الله لا تشرك به شيئا». Дуца Аллагьасе лагълъи гьабе, Аллагьасе лагълъи гьабиялда аскӀоб щибниги жо гӀахьал ширк гьабичӀого, щибниги жо гӀахьал гьабичӀого. «وتقيم الصلاة», дуца какги бай, «وتؤتي الزكاة», дуца закатги кьей, «وتصل الرحم», дуца гӀагарлъиги хурхина гьабе. ГӀагарлъиялда гьоркьоб мун лъикӀги вукӀа, мун, иншааллагь, алжаналде лъугьине вуго. Диналъул вацал, гӀагарлъи къотӀивлев чиясул гӀакъуба, гьеб буго, диналъул вацал, дуниялалдаго гьесие Аллагьас гӀагарлъи къотӀулев чиясул гӀакъуба, Аллагьас дуниялалдаго хех гьабулила абулеб, диналъул вацал, гьев чиясе. Ахираталъул гӀазаб жеги кутакаб букӀинарищха, абадиябги тӀаса унаребги. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «ما من ذنب أجدر أن يعجل الله لصاحبه بالعقوبة في الدنيا». Цониги мунагь гьечӀо рекъараб, Аллагьас дуниялалда гьелъухъ гӀакъуба хекко цебехун гьабизе цониги мунагь гьечӀо рекъараб, «مع ما يدخر له في الآخرة», ахираталда гьесие гьабураб тараб гӀазабгун цадахъ, «من البغي وقطيعة الرحم», зинаялдасан, гӀадамазда гьабулеб зулмуялдасанги, гӀагарлъи къотӀиялдасанги рекъараб мунагь гьечӀо Аллагьас дуниялалдаго жиндилъ гӀакъуба гьабизе букӀин. Гьелдаса рекъараб мунагь гьечӀилан. Диналъул вацал, гӀагарлъи къотӀила гьабулев чиясул гӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго, гьесул гӀамал Аллагьас эхеде борхуларил, гьесул гӀамалги Аллагьас къабул гьабуларилан. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «إن أعمال بني آدم تعرض على الله تبارك وتعالى عشية كل خميس ليلة الجمعة». ХӀакълъунго нилъер гӀамалал, адамил лъимарадул гӀамалал Аллагьасде раккизе гьарулила, лъикӀасул лъикӀаб, квешасул лъикӀабщинаб нилъеца бараб какалъулги, хьураб кӀалалъулги, гьабураб вирдазулги, лъикӀаб гӀамалалъул Аллагьасде борхулила. Гьаб гӀамал Аллагьасде раккизе гьарулила щинаб рузман сордоялъ къасе. «فلا يقبل عمل قاطع رحم», гӀагарлъи къотӀулев чиясул гӀамал Аллагьас къабул гьабуларила. Диналъул вацал, гӀагарлъи къотӀинаби ккола алжанаде нахъе лъугьиналъе, алжанаде жаниб лъугьинасе нахъ чӀвалеб бищун кӀудияб сабабасан цо сабаб ккола гӀагарлъи къотӀи. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб: «لا يدخل الجنة قاطع رحم», гӀагарлъи къотӀулев чи алжаналде лъугьунарина. ГӀазабги кьун, жинда рекъараб гӀазабги гьабун, жужахӀалдаги рехун, гьелдаса хадуб гурун гӀагарлъи къотӀулев чи алжанаде прямой Аллагьас алжанаде гьев виччалев гьечӀо. Диналъул вацал, нилъер букӀунеб жо буго гьадинаб жо. Нилъеца лъикӀлъи гьабурав чияс нилъее данде цо дагьаб гӀагарав ватаниги, диналъул вац ватаниги данде квешлъи гьабунани, ва, жинца лъикӀлъи гьабурама данде лъикӀлъи гьабизе ккеларищ, нилъеда жаниб бугеб жо. Жинда гьоркьо гьадинаб къадараб жо гьабуна, гьадинаб хӀаликатаб мекъаб жо гьабуна, нилъ барщула. Нилъ гъов чиясдасан мекъса руссуна. Хасго гӀагарлъиялда жаниб цӀакъго мекъса руссуна. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго гӀаксалда. Нилъеца лъикӀлъи гьабуна, данде лъикӀлъи гьабун, нилъее квешлъи гьабуна, нилъеца барщулугун, гьеб жо гӀагарлъи хурхинаби кколаро, диналъул вацал. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб: «ليس الواصل بالمكافئ». ГӀагарлъи хурхина гьабулев чи кколаро, بالمكافئ, гӀагарлъи гьабуралъул лъикӀлъи данде лъикӀлъи гьабулев чи. Гьев чи гӀагарлъиялда хурхинавулев чи гуро. ولكن الواصل, киниги хӀакъикъияв гӀагарлъи хурхинавулев чи ккола, الذي إذا قطعت رحمه وصلها, жиндир гӀагарлъи къотӀараб мехалъ, жинца гӀагарлъи хурхинабулев. ГӀагарлъи хурхинабе абулев жо щиб, диналъул вацал? ГӀагарлъи хурхинабун тӀаде гъоркье зияраталъ ваккун. КъварагӀараб хӀажатаб факъирав мискинав ватани, мискинасе къварагӀараб хӀажатаб гьабун. Бечедав ватани хӀал рекъезабун. Унтарав щокъасе ваккизавун, кӀудиясул адаб гьабун, гьитӀинасул хӀурмат гьабун. ГӀарцудалъун кӀвананиги, квералдалъун кӀвананиги, лъалареблъун гӀилмуялда, диналда жинин жагьилав мекъса ккарав ватани лъикӀаб нухалде тӀовитӀун, гьединаб куц буго, диналъул вацал, нилъеда гӀалайгьиссалам аварагас малъараб гӀагарлъи хурхина гьабиялъул. ГӀалайгьиссалам аварагас цоги хӀадисалда абулеб буго: «تفتح أبواب الجنة يوم الاثنين ويوم الخميس». Алжаналъул рагьаби рагьула хамис сордоялъги, يوم الاثنين, понедельникалъ къасдегиха. Гьеб кӀиябго сордоялъ алжаналъул рагьаби рагьула: «فيغفر الله لكل عبد لا يشرك بالله شيئا». Аллагьас гьеб мехалъ кинавниги жиндир лагъзадерил мунагьал чурула, Аллагьасе ширк кколарев, Аллагьасе гӀахьалчи кколарев кинавниги лагъзадерил мунагьал чурула, إلا رجلا, гьединав чиясул нух хутӀун, كانت بينه وبين أخيه شحناء, жиндаги жиндир диналъул вацасдаги гьоркьоб барщи бугев дина гьев чиясулани хутӀун. Гьев чиясул Аллагьас мунагьал чуруларо. فيقال, Аллагьас абула, ахӀула: «أنظروا هذين حتى يصطلحا». Гьав кӀиясулго гӀамал къабул гьаби нужеца нахъ бахъе, حتى يصطلحا, кӀиявго барщарав рекъезегӀан. «أنظروا هذين حتى يصطلحا». Гьав кӀиявго барщарасул нужеца гӀамал нахъ бахъе, къабул гьаби, кӀиявго барщарав рекъезегӀан. Балагьеха, диналъул вацал, гьелъул бугеб гӀазабалъул, гьелъул бугеб нилъер квалквалалъулги. Аллагьас абулеб буго Къуръаналда: «بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام». Нуж хӀакълъунго Аллагьасда хӀинкъа, хӀарамал хӀарамаллъун тун, хӀалалал хӀалаллъун тун нуж Аллагьасда хӀинкъа. Кинав Аллагь? «الذين تساءلون به», нужеца жиндалъун цоцазда гьоркьоб гьарулев. Аллагьасе гӀоло цо жо кье, Аллагьасе гӀоло тӀаса лъугьа, Аллагьасе гӀоло цо жо те абун жиндалъун нужеда цоцазда гьоркьоб гьедина гьарулев Аллагьасда нуж хӀинкъа, «والأرحام», гӀагарлъи къотӀиялдасанги воре нуж хӀинкъа, Аллагьас абулев. Абу НугӀаймул Асфагьанияс бицаралдасан ккола, диналъул вацал, цо асхӀабас абулев, жал рукӀанила гӀалайгьиссалам аварагас аскӀов гӀодов чӀун. ХӀисабе. فقال, гӀалайгьиссалам аварагас: «لا يجالسنا قاطع رحم». ГӀалайгьиссалам аварагас абунила, жодода аскӀов гьаб бакӀалда жанив гӀагарлъи къотӀарав чи, гӀагарлъиялдасан барщарав чи гьанив жанив гӀодов чӀоге. Анила цо гӀолохъанчи вахъун, гьагъа бакӀалда гьоркьоса гӀолохъанчи вахъун анила къватӀиве. Жиндир ункъал эбелалда аскӀовги ун, гъолда тӀасалъугьинги гьарун, цоцазда гьоркьоб букӀараб жоялдасан тӀасалъугьинги гьарун, барщун вукӀун гъолдасан. Цоцаздасан мунагь чуриги Аллагьасе гьарун, цоцазда тӀасалъугьинги гьарун, кӀиабилей тӀавуссун вачӀуна гьав гӀолохъанчи. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб, гӀодов чӀевге гьанив жанив, гӀагарлъигун барщулев чи гьанив жанив гӀодов чӀоге. Гьанже тӀавуссун вачӀараб гӀалайгьиссалам аварагас абунила: «إن الرحمة لا تنزل على قوم فيهم قاطع رحم». ХӀакълъунго Аллагьасул рахӀмат тӀаде рещтӀунаро гьединаб къавмалде, жудода гьоркьоб гӀагарлъи къотӀарав чи гӀодов чӀун вугеб бакӀалде. ХӀисабе, диналъул вацал. Цоги хӀадисалда гӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «إن الله لا يعمر بالقوم الديار ويثمر لهم الأموال». ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьас цо гӀадамазда гьоркьоб бугеб цо къавм сабаблъиялдалъун гӀадамазул гьезул магӀишатги гьезул рукъзалги гӀуцӀула, гьезул рукъалда баракатги лъола Аллагьас, «ويثمر لهم الأموال», гьезул боцӀиги Аллагьас цӀубазабун баракат лъола. «وما نظر إليهم منذ خلقهم بغضا لهم», Аллагь гьезде рижаралдаса нахъе ццин бахъиналъул бералъги Аллагь киданиги гьезухъе валагьичӀо. ГӀалайгьиссалам аварагасда гьикъулев Бичасул авараг: «كيف ذلك يا رسول الله؟» Кин цо къавмалдалъун Аллагьас рукъзалги гӀуцӀулел, гьезул рукъалдаги баракат лъолел, магӀишаталда баракатги лъолел, жал рижарал къоялдаса нахъе жиндир баракат, жиндир рахӀматалъул бер гуреб балатӀияб бер балаялъун Аллагьги гьезухъ валагьичӀо, кин гьеб букӀунейилан. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «بصلتهم أرحامهم», гьез жудер гӀагарлъи хурхинабиялъе гӀоло. Гьез жудер гӀагарлъи хурхина гьабиялъе гӀоло, Аллагьас жал рижараб къоялдаса нахъе ццин бахъиналъул бералъул Аллагьги гьезухъ валагьичӀев, гьел сабаблъиялдалъун Аллагьас гьезул рукъалдаги боцӀиялдаги баракатги лъунайилан. ХӀисаб гьабе, диналъул вацал. Гьединаб кӀудияб жо буго гӀагарлъи хурхинаби. Жакъа нилъеца гьитӀинаб гьекъинаб жолъун нилъеда аскӀоб бихьулеб бугеб. Цо гьитӀинаб рагӀуялдалъун, гьитӀинаб гьабураб жо сабаблъиялдалъун нилъеца гьабулеб бугеб жо, нилъеца магӀаруллъиялда хасго, кутакаласан цӀакъ барщарал чагӀи, хӀатта барщун хваралги рукӀуна нилъеда гьоркьоб. Диналъул вацал, Абу ХӀатам абулев чияс абулеб буго, бусурбанчиясе диналъул вацасан барщизе ихтияр кьоларо лъабго къоялсан тӀаде. Щайгурелъул аварагас нахъ чӀван бугелъул, диналъул вацазда аскӀовего вачӀун, кӀиязулго кверги баччун, цоцазул саламги кьун, кӀалъазе байбихьарав вуго, гьезул кӀиязулго лъикӀавила абулеб буго гӀалайгьиссалам аварагас. Саламалалъун байбихьарав вукӀина цеве алжаналде унев. Диналъул ас абулев нахъавги: «Ва ман гьажара ахаху санатан», лъагӀелалъ диналъул вацасдасан бащарав чи щив ватаниги, «кана касафки даммигьи», диналъул вацасул битӀегӀанаб кӀудияб мунагь букӀунилеб. «Ва ман мата ва гьува мугьажирун ахаху дахалан нара», щив ватаниги диналъул вацасдаса барщунев хварав, гьев чи жужахӀалде жанив лъугьинила, диналъул вац. Аллагьги тӀаса лъугьун, Аллагьас жиндир цӀобги лъугьун, Аллагьасул рахӀматалъ лъугьев чи вугила гьев. Аллагь гурхӀанани гурхӀун вукӀинила, гурого гьев чи жужахӀалде лъугьун чи вугила. Гьедин бугоха, диналъул вацал, абулеб, Аллагьас бицаралда гӀамал гьабизе тӀоцебе диеги, хадуб нужееги тавфикъ кьеги. Баркала, ГӀали, Аллагь разилъаги. Нилъер гӀемерисеб букӀунеб жо гьеб бугоха, хасго магӀарул росабалъ. СагӀид Афандияс абухъе, къуддиса сирругьу, нилъ кутакалда хъачӀал, гьеб мехалъ уступка гьечӀел чӀухӀарал гӀадамал рукӀиялъ. Аллагьас тавфикъ гьабеги, бицаралда гӀамал гьабизе тӀоцебе диеги, хадуб нужееги. РухӀ бахъиялда жив витӀун ккарасе, алжаналъул ахлъун хоб рагьун уна. Гьенив мекъса ккарав лагъ жив ватани, жужахӀалъул донглъун эбги букӀуна. Аллагьасда цере чӀарал къояца къокъаби лъугьуна гьаб гӀаламалъул. ГӀамал бихьун, сифат хисизе гьабун, хабалъа рахъуна кьер-кьераб тайфа. Тухум-кьибилалъул, гӀагарлъиялъул цоцахъ валагьулев чи вукӀунаро. Рокьулел лъималги, эбел-эменги, элги цоцаздаса тӀола гьеб къоялъ. Гьанже къваригӀуна щивав чиясе шафагӀат гьабиян гьарун ине бакӀ. Адам, НухӀ, Ибрагьим, Мусагин ГӀиса, эзде ахӀи бала, жаваб щоларо. Жаннатал урхъарав, буракъ рекӀарав, Жибриласул гьудул, МигӀражалъул хан, жиналги инсазе витӀарав ХӀабиб, эсухъе айилан малъун ритӀула. ТӀолго гӀаламалъул захӀмалъи бихьун, загӀипаб умматги ракӀалде бачӀун, рахӀму тӀокӀав ХӀабиб, ХӀалимав Расул хӀайранлъизавула гьезул ургъелалъ. Гьанже вортун уна гӀаршалда гъоркье, магӀу чвахулаго, черх соролаго. РахӀманасда цеве суждаялда чӀун «Ва ла савфа» илан аят цӀалула. «Ла юхлифул мигӀад» жавабги гьабун, жакъа дур къо бугин, вахъа тӀадеян. ТӀолго умматалъе шафагӀаталъе шафигӀи чан тола, алхӀамдулиллагь. Эсул шафагӀатал щвезе бокьани, щолаго кевацал эсул тӀабигӀат, тӀагьал машрабазде хьуллъун батани, тоге эсул суннат кӀвар гьабичӀого. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дица бицунеб тема бициналде цебе бакка-бахъи гьабизе бокьун буго дие, гьал нилъеца нилъерго лъималазе тарбия кьеялде кӀвар кьезе ккеялъул. Нилъеца пикри гьабе, нилъее бокьула кӀудияв гӀураб мехалъ лъимал кутакалда динги бугел, дуниялги бугел, тӀабигӀатги берцинал, цинги эбел-эмен херлъараб мехалъ цереги чӀолел, адаб-хӀурматги бугел лъугьине. Гьанже гъол лъугьине кканани, гъозул жавабиял гъодин лъугьиналъеги, цинги адаб-хӀурматги гьечӀеб жидерго бокьа-бокьаралъе хьвадулеллъун ругелги, гъол лъимал лъугьиналъе сабаблъун нилъ ккол рукӀине нилъеда кӀочон толеб буго. Аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, кинабниги лъимер дила исламалъул рацӀцӀалъиялда гьабулила, эбел-эмен ругила гъол ягьудияллъунги, насранияллъунги, мажусияллъунги гъол гьарулел чагӀи. Кинабниги лъимер тӀабигӀатги бацӀцӀадаб, динги бацӀцӀадаб, цинги Аллагь цо гьавиялда бижун букӀун нилъер, гъоб ягьудияллъунги, насранияллъунги, мажусияллъунги гьарулел гӀадин, дин бугеллъунги, дин гьечӀеллъунги, диникъаллъунги, дуниял тӀалаб гьавияллъунги, адаб бугелги, адаб гьечӀелги гъол лъугьинел чагӀи эбел-эмен руго. Эбел-инсуца цинги гӀезабураб къагӀидаялда гӀола гъоб лъимер. Масала, лъимералъул мисал буго гъветӀчӀеялъул мисал. ГъветӀчӀолеб мехалъ нилъеца щиб балагьулеб? Нилъеца балагьула гъветӀчӀолеб мехалъ гъветӀ бижулеб ракь тӀаса бищулацин. Гьеб гъветӀ бижулеб ракь тӀаса бищи ккола нилъеца васасе чӀужу ячунеб мехалъ тӀоцебе лъикӀай чӀужу ячин. Иман бугеб, ислам бугеб, яхӀ бугеб, намус бугеб чӀужу тӀаса йищ. КӀиабилеб иргаялда. Гьанже гьаб гъветӀ гъвачӀола нилъеца, сартовый гъветӀ чӀола. ГъветӀ чӀараб мехалъ нилъеца гъолда сверун бакӀ гьогь гьабула, ахаде рак бала, заман-заманалъ лъалъала, заман-заманалъ гъолъул лъагӀа-лъагӀале гъолда тӀарижарал лишний гӀакьалби кӀурун къачӀала гъветӀ. Гьаб гъветӀалъе гьабулеб гӀадинаб тарбия нилъеца нилъего лъималазе гьабулищал пикри гьабе. Нилъеца гьарун лъимал риччан толел руго къватӀире, росулъуги лъималазул тӀабигӀат, дандчӀварасул тӀабигӀат гьамал босизе. Гьарун къватӀире риччан течӀого, гъода тӀад нилъеца гьаб гъветӀалъе гьабулеб гӀанасеб тарбия гьабизе къваран буго. Нилъер лъималги, лъималазул лъималги лъикӀал лъугьине ккани, тӀоцебе чӀужуги васасе лъикӀай тӀаса йищизе ккола. Цинги чӀужу ячунеб мехалъ, гьаб гъветӀ чӀолеб мехалъ, лъикӀаб гьогьаб ракьалда жаниб гъветӀ чӀезе кколеб гӀадин, чӀужу ячунеб мехалъ, гьагъаб чӀужу ячунеб ригьин цӀа гьабулеб процесс хӀалалаб нухалда гьабизе ккола. ХӀарамаб жо, бертин гьабулеб бугеб хӀарамаб жо гьоркьоб ккезе биччачӀого, хӀалалаб къагӀидалъ гьабизе ккола гъобги. Цинги Аллагь, аварагас нилъеца магьари лъолеб мехалъ щибила абулеб? Аллагьасул амруялда, аварагасул нухалда, Аллагьасул цӀарги рехсон, аварагасул цӀарги рехсон, имамзабазул цӀарги рехсон лъидал гьабулеб? Гьаб Аллагьги аварагги имамзабазулги нухги цӀехун гьагъаб нухалда данде кколеб куцалда гьабизе ккола гьаб нилъеца гьаб ригьин цӀа. Бертин гъов лъимадуе. Хадубги гьав лъимер улгьибе лъимер ккараб къоялъ нахъе нилъеца гьав чӀужуялъе хӀалалаб ризкъи кьезе ккола. ХӀарамаб ризкъи, цинги ялда гӀолейгун кваналеб бугони гъов чӀужуялъ, гъоб улгьи бугелъ нилъеца кванаралъун нилъер тӀабигӀатазде, цинги отражать гьабулеб буго нилъеца кванараб жоялъул, кванараб жо. Цинги хӀарамаб жоги кванан гӀураб гьан, фаннару авла бигьила буго аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Цинги гьагъаб лъимералъул тӀабигӀатги гӀамалги лъикӀаб лъугьине ккани, хӀалалаб ризкъи кваназе ккола. Квешалъун ругел тӀабигӀатазда нилъеца абула, мисалалъе, нилъер гьоркьоб магӀарулазул билълъахъараб жо буго, чӀужугӀаданалъул ургьиб лъимер бугей гӀаданалъул дила, цинги цо пуланаб жоялде хьул лъун бугонани дила, гъов жо кьезе кколила гъолъие, гъов кьечӀунани, цинги гъолъул кожал тӀад лъугьунила гъодинаб лъун бугеб, мисалалъе, помидоралде хьул лъун бугони, помидоралъул кьер лъугьунила, багӀарал кьер лъугьунила кожалда, семечкаялъул лъугьунила гӀадан, абабе гьечӀха гъов жо. Гъов жо буго, цинги гьагъа чӀужугӀаданалъул букӀаралъун бугеб тӀабигӀат, гӀамал, гъолъул букӀаралъун бугеб жо, гьагъаб ургьиб бугеб лъимералда тӀад жаниб загьирлъун букӀиналъе бугеб жо буго. Гьанже гьав лъимер гьабураб мехалъги тӀоцебе нилъеда абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьасул цӀар рагӀизабейила лъимералда. Аллагьасул цӀар рагӀизабейила лъимералда, тӀоцебе рагӀараб жо тӀоцебе абулила, тӀоцебе кӀалдиса араб жо гӀемерисезул ахирисеб каламги кколила. РухӀ бахъи битӀун ккеялдаги рачунила гъолъ. Гьанже хадуб щиб лъун бугеб нилъее аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам? Гьагъаб цо лъикӀав, Аллагьас хӀинкъарав лъикӀав чиясухъе вачун, чамасдакги кӀалди чӀамун, чамасдак буго гьуинаб жо. Гьагъаб гьуинаб чамасдакгун жубараб хӀацӀу лъимералда эхеинабизе, гьагъаб гьуинаб жо эхеинабалъун гъолъул тӀабигӀатал лъикӀаб лъугьиналъул магӀнаялда. Хадуги абулеб буго, нужеца дила гъол лъимерал цӀар лъун лъикӀаб цӀар тӀаса бищейила лъимадуе. ЛъикӀаб цӀаралда рекъараб цӀаралъулги действие букӀунила лъимералъул тӀабигӀатал тӀаде. Хадуги абулеб буго, нужеца дила гъоб лъимералса гӀакъикъат хъвейила. ГӀакъикъат хъураб мехалъ, гъол ракьа бекугейила гъолъул. Садакъа кьейила, садакъа гъобги кьейила, гъоб ракьа бекугейила. Ракьа бекугеялъул магӀна буго, гъоб лъимер лагасан камилаб, цинги бох-квер бекичӀеб сах-саламатаб лъугьине букӀине. Гьагъадинаб къайдалда каждый стадиялда гьагъаб щибаб жо аварагас нилъеда малъун буго. Гьанже гьагъадин гӀезабулаго, нужеца кӀалъазе лъаралеб мехалъ, гъолда данде ла илагьа иллаллагь абураб калима малъейила, бисмиллагь малъейила. Цинги кваранаб квералъ кваназе малъейила. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жинцаго абураб гӀадин цо гьитӀинаб лъимералда: «Ле, дир василаха, дуца Аллагьасул цӀарги рехсейила, цинги кваранаб квералъги кванайила, дудаго цебесаги кванайила», гьагъадин адаб малъейила лъимералда. Уже жибго жинцаго квана, жибго кваназе лъалеб, Цинги лъикӀаб квешаб батӀа бахъизе лъараб гӀумруялда щвараб мехалъ. Хадуб 7 сон бараб мехалъила, нужеца нужер лъимералдайила амру гьабейила как байила абун, как базе малъейила, какил рукнуги, шартӀги, каки чури кинаб жо малъун как базе малъейила. Цинги гьаб какалда цадахъго Аллагьас хӀарам гьабураб жо гьабги, гьабги бегьуларо гьабизе, гьабги бегьуларо гьабизе, гьалдалъунги мунагь букӀуна, гьабги сурукъаб буго, гьаб жо гьабуни мун гӀадамаца къватӀичӀвалила малъейила. Гьанже 7 сон бараб мехалъ как байила абила гъолда. ХӀалал-хӀарамги, какги, кӀалги, цин амру-нагьиги малъейила гъолда. 10 сон бараб мехалъги нужеца малъараб как бачӀун лъимер кьабейила. Жинца гьеб как бачӀуни мун кьабилил, ухилав хӀинкъизавун кьабейила. Гьагъаб жо щиб малъулеб буго? 15 сон бараб мехалъ гурищ нилъ какги кӀалги тӀад парзлъолеб? Гьагъаб мехалда гьал лъимер ругьунлъун букӀине как-кӀалалда, гӀибадаталда. Гьагъадинго, 7 сон бараб къоялъ нахъе как байилан абизе кколеб гӀадин, цо-цо къоялъ кӀал кквезабун, тӀоце байбихьуда бащдаб къоялъ кквезабун, хадусеб цо къоялъ кквезабун, лъабго къоялъ кквезабун, ичӀго къоялъ кквезабун, дагьа-дагьккун кӀал кквеялдаги ругьун гьабейила, 15 сон бараб къоялде моцӀ кквезе кӀолеб хӀаллъуйин букӀине лъимадул. 15 соналъ кӀалги кквечӀого, 15 сон бараб къоялъ моцӀица кӀал кквезе тӀамунани лъимералда гъоб бажаруларо. 15 соналъ какги бачӀого, 15 сон бараб къоялъ как-кӀал базе тӀамунани, гъобги гъоркьа бажаруларо, кӀвар гьабуларо. Гьагъадин ругьунлъун рукӀине, тӀабигӀатал лъикӀал лъугьине. Гьагъадин тарбия кьунани нилъеца лъималазе, гьеб мехалъ лъугьуна нилъер лъимал, нилъго цереса ананиги, нилъее дугӀа-алхӀам гьарулел. Нилъ цереса ананиги, жоца гьабураб гӀамалалъул кири нилъее бачӀунеб. Аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, чи хвараб мехалъила гъосул кинабниги гьабулеб лъикӀаб гӀамал къотӀун ккола, киларищ гъос гьабулеб гьечӀелъидал, лъабго рахъалъа хутӀизегӀан. Гъос гьабулеб тараб битлъунеб садакъа, ялъуни гъос малъун тараб гӀелму, ялъуни гъос лъикӀаб тарбия кьун нахъе тараб лъимер, вас, яс букӀа батӀалъи гьечӀого, гьасие дугӀа гьабулеб. Гьагъаб лъимералъ лъикӀаб, валадун салихӀун абун буго, лъикӀаб лъимерилан абун. ЛъикӀаб гуреб лъимералъ нилъее тарбия кьоларо. Жакъа дуниялалда жинцаго какги баларев, кӀалги кколарев, как-кӀал цо бани цо бачӀун кколарев чияс нилъ, жиндирго ургъел гьабуларев гъос нилъерищ гьабизе бугеб нилъ хвараб ургъел? Нилъер лъималаз. Гьадинлъидал лъимал лъугьине ккани нилъеца цинги лъималазе тарбия кьезе кӀвар кьезе ккола. Гьединго лъималазеги руччабазеги хасго. Аварагасул хӀадис буго, кинавниги чи нужер вехь вуго, кинавниги чиясда жиндир цинги рехъеналдаса гьикъизе буго. Рос вуго рокъовги чӀужуялъулги лъималазулги вехь, гьагъаз гьабураб лъикӀалъулги квешалъулги, гьагъазе кьураб тарбиялъулги кьежо тараб жоялъулги цӀехезе буго. Жакъа дуниялалъул рокъоб, диналъул вацал, нилъеца цинги цо лъимер унтанани, больницаялде ун, лъалесда кӀалъан, гӀарац кьезе ккани гӀарац кьун, нилъеца гьав чи сах гьавизе тӀалаб гьабула. Гьабуларищха? Ахираталда цо лъимералъул рукь бухӀанани, лъимералъги сордо рогьула, лъимералъул эбелалъги сордо рогьула, инсуцаги сордо рогьула. Гьагъаб жо жоялъ гӀоло. Жиндаго унтун гуро гьал лъимералъул квералда бугеб бухӀи сабаблъун. Аллагьас нилъедаги абулеб буго: «Къу анфусакум ва агьликум нара». Нужеца нужгоги, нужер агьлу-хъизаналъул лъималги жужахӀалъул цӀаялдаса цӀунейилан. Кин жужахӀалъул цӀаялдаса цӀунила гъол? Гьаб дица цебе бицараб къайдалда тарбия кьеялдалъун. Гьагъаб жо цинги нилъеда кӀвар кьезе ккараб жо буго, гьалда кӀвар кье. Хадубги, диналъул вацал, ахир заманалда цинги киса-кибего буго, нужеданиги бицун батила имамас нужеда гьаб хвел-хоб букъиялда аскӀоб, цинги шаригӀаталъул нух, цинги гьелъул бицине бокьун буго дие. Чи хвараб мехалъ, Аллагьас нилъеда тӀад гьабун буго ункъо жо. Хварав чи чури, хварав чиясда мусру бай, жанаизалъул как бай, хабалъ вукъи. Гьаб ункъаб жо буго паризаяб жо, жиб гьабичӀого гӀолареб. Гьалда хадуб нилъеца кӀвар кьезе кколеб жо буго, диналъул вацал, гьагъав чиясул Аллагьасда хурхарал, гьагъасул боцӀи-малалда, магӀишаталде, квер бегьилалде тӀоцебе нилъеца цӀехезе ккола гьагъав чиясул бугищ бачӀого тараб как, кквечӀого хутӀараб кӀалал, цинги гьабичӀого хутӀараб, тӀалъизе тӀалъун гьабичӀого хутӀараб хӀеж, хӀеж-гӀумра, ялъуни гъосул дуниялалда вугеб мехалъ тӀаде ккараб кафарат, как-кӀалалъ нахъбахъун ккараб кафарат, тӀаде босараб назру, гьаб жо бугищали цӀехезе ккола. Аллагьасда гьоркьосеб хӀакъ бугищали цӀехезе ккола. Гьаб Аллагьасда гьоркьосеб хӀакъ бугони гьагъав чиясул, щибниги жо гьабизе бегьуларо, чияр налъи батани, налъигицин нахъе кьоларо, жибго гъосухъа босараб, мисалалъе, босун букӀана цо дибирасухъа 100 000 гъурущ налъутӀа, гьабги нахъе босун, гьаниб гьабги гӀодолъун дун хвана гьагъаб 100 000 гъурущ хвезабилалде. Гъов сразу гъов нахъе кьола, гъоб жибго гъосухъа босараб жо хвезабилалде дун дир кӀалдиса рухӀ ани, гъо жо сразу нахъе кьола. ХутӀараб жо Аллагьасда гьоркьоса хӀакъ букӀаго, гӀадамасул налъигицин хӀакъгицин бецӀизе ихтияр кьоларо. ТӀоцебе Аллагьасул гьагъа рехсарал как, кӀал, закат, назру, кафарат, хӀаж, гӀумра тӀалъун букӀун батани, гьеле гьеб жо бецӀейилан абула, Аллагьасда хурхарал хӀакъ бецӀизе ккола. Гьанже балагьула, гьагъал хӀакъал рецӀана, ялъунани ратичӀо гъосул гъодинал хӀакъал. Гьанже балагьула, гӀадамазда хурхарал хӀакъал ругищ гъосул. Пуланасул рикъараб, хъамураб, босараб налъи, гьаб жогищ балагьула, гьаб батани гьабги бецӀизе ккола. Гьаб бецӀичӀогоги гьабулар. Гьанже балагьула, тӀурана Аллагьасул хӀакъал, гӀадамазул хӀакъал, гьанже балагьула гъосул ругищ васият хъван бугищ гьале гъос. Васият хъван батанани, гьанже балагьизе ккола гъосул, цинги васият хъван бугеб мехалъ, гъосул магӀишаталъул лъабго бутӀаги гьабун цо бутӀа гьабула. Лъабго бутӀа гьабула, гъосул цо бутӀа босула, кигӀан гӀемераб жо жинда хадуб кьейила абун хварав чияс хъван батананиги, гъосул бугеб магӀишат хварав чиясул магӀишат чӀужуялъуласа батӀаги гьабун, хӀисаб-китабги гьабун, хварав чиясе кколеб магӀишаталъул лъабго бутӀа гьабун цо бутӀа гурого, гъос васият гьабураб рахъалде лъикӀаб рахъалде буссине гьабуларо. Гьанже васият хъван батани лъабил бутӀа биччала хадуб. Васият хъван батичӀонани гьагъав чияс, гьагъав чиясул мал гъосда хадуб хвезабизе ихтияр кьоларо, нахъе гъосул ругонани балугъалде рахинчӀел бесдал лъимал, 15 сон бачӀел лъимал васияс батӀалъи гьечӀого, яги гӀакълу лъай гьечӀев гъос тарбия кьезе кколевлъун вугев чи вуго, кӀудияв гӀурав вукӀаниги гӀакълу гьечӀев чи вукӀунарищ унтарал чагӀи? Гьагъал рукӀаниги, гьагъазе кколеб жо батӀаги гьабун, гьасе кколеб батӀа гьабуна, гьасе кколеб батӀа гьабуна, бесдалаб жо батӀа гьабуна, гьеб мехалъ нахъа вугев балугъалде вахарав кӀудияв вукӀунарищха вас? Вас, вац, гъоз жодорго жо, жодорго рахъалъа кьунани гурого, васият гьабулеб гьечӀеб мехалъ гъосда хадуб гъо жо кьезе ихтияр кьоларо. Гьанже гьагъадин, гьагъаб къагӀида буго гъолъул. Нилъеца щиб абулеб бугеб? Нилъ гьагъаб жоялъул нилъеца цӀехолеб гьечӀо. Гьагъаб жоялъул нилъеца цӀех-рехго абулеб гьечӀо, нилъеца балагьулеб буго, дир хвана эбел, АхӀмад МухӀаммадил эбел хвараб мехалъ гьасда цӀехолеб буго, дуца эбел хвараб мехалъ щиб гьабун букӀара? Гьас абула, жинца хӀайванги хъуна, дица чакарги бикьана, чедги босана, зикриги бачана, гьаб гьабуна, доб гьабуна, гъос гьабураб жо гьабун гурого. Аллагьасул шаргӀалда рекъон. Цинги гьабизе кколеб нилъеца цӀехолеб гьечӀо. Нилъеца гъо хварав чи хвараб мехалъ гъосда хадуб хӀайванги хъун, чедги бикьун, чакарги бикьун, пакеталги рикьун, пластмассги бикьун, гъо жо щибизе гьабулеб? Нилъер хварав чиясе пайда букӀиналъе гурищ? Хварав чиясе пайда букӀине ккани, гьал Аллагьасда хурхарал хӀакъалги тӀурачӀого, гӀадамазда хурхарал хӀакъалги тӀурачӀого, нахъе бесдал лъимал ратани гъозул хӀакъалги тӀурачӀого гьагъаб жо гьабизе, кьезе диеги, босизе нужееги хӀарамаб буго. ХӀарамаб буго. Хварав чияс васият гьабун батичӀунани, дун хвараб мехалъ дида хадуб шаргӀалдаса бахъараб щибго жо гьабугейилан абун васият гьабун батичӀуни, гъолъ хварав чиясеги мунагь буго гъолъул. Кьолесеги мунагь, хварасеги мунагь, кванарасеги мунагь бугеб жо нилъеца гьабизе бегьилищ? Нилъее къолеб буго, нилъеца гьабулеб жо гӀадат хӀисабалда гьабун течӀого, нилъеца гьабулеб жо сундуе гӀоло гьабулеб бугеб? Хварасе пайдаялъе гӀоло гьабулеб буго, хварасе пайдаялъе кколеб куцалда ургъизе къолеб буго, диналъул вацал, нилъ. Ва бакълъухъ кьолеб гӀола, гӀасаб кьолеб гӀола, мугьухъ кьолеб гӀола, гьаб жо буго киса-киса. Бакълъухъги, цинги нижер доваги гьабизе ккани, хвел ккарав чияс цӀехола, гӀасаб кьун буго. ГӀасабги, бакълъухъги, мугьухъги, гьандихъги, къахӀиги, къваниги кьолеб жо дие щибизе къолеб бугеб? Дие къолеб бугелъул дирго хварав эменги, дир хварав васги, вацги, эбелги жужахӀалъул цӀаялда хвасар гьаризе. Гъолдаса хвасарлъун хадусал гъозие бачӀунеб пайда гьабизе гурищ дие къолеб бугеб? Дица цин гьагъаб нух цӀехе. Хадубги, гьанже гьаб лъабил бутӀа гьабун, дица нужеда абичӀха, киналниги хӀукъал тӀуран хадусала васият гьабун батани, лъабго бутӀа гьабун, цо бутӀа гъозда хадуб биччал, хварав чиясда хадуб расход гьабилилан абун. Гьанже гьаб гьабулеб гьагъаб расходги, диналъул вацал, нилъеца хварав чиясе пайда цӀикӀкӀараб бакӀалда кьезе ккола. Мисалалъе, дица хъван батанани васият дун хвараб мехалъ, дун хвараб мехалъ мажгиталда жамагӀатги бакӀарун щивав чиясе цо-цо пакетги бикьун зикри баче 50 000 гъурщидайилан абун. Гьагъав щивав чиясе кьураб цинги чедалъулги, пакеталъулги, цинги гъважаниб бугеб гьаналъулги цо жо кьураб мехалъ, цо кило гьанал кьуни, 10 кило кьураб гӀадин кири букӀуна нилъее. Гьанже Гъоб гьагъаб бугоха, нилъеца кьуна садакъаде, жамагӀат кванана лъугӀана гьаб. Гьанже гьагъаб 50 000 гъурущ дир нахъа вугев васас гьагъаб зикри бачинчӀого, гьаб мажгиталъул какичулеб бакӀ гьабуна гъос. Ялъуни мажгиталъе лъим бахъана, ялъуни боцӀи гьекъолеб бакӀ гьабуна, ялъуни гъоб нухалда цебеса тӀурараб къед гьабуна, ялъуни доб хабалал сверун сетка ккуна. Ай, жиб нахъе букӀананиги, жибгоги холареб пайда босулеб букӀун жо, гьаб мажгиталъ жаниб гӀодо тӀамизе ковёр босана, цинги жаниб къадалъ ремонт гьабуна. Гьале гьаб жо гьабунани, гьагъаб жо нахъе бугогӀан заманаялъ нахъаса къотӀулареб билълъунеб садакъа буго нилъее. Аварагас абун буго, чи хвараб мехалъ гъосда хадуб гьабулеб бачӀунеб кири къотӀун ккола, лъабго рахъалъа хутӀан гъолда хъван буго билълъунеб садакъа. Дун хвананиги, гӀадамаз пайда босулеб, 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 босулеб букӀуна жо. Какичулеб бугогӀан заманаялъ доб, как балеб бугогӀан заманаялъ мажгит, боцӀиялъеги гӀадамазеги лъим гьекъолеб бугогӀан заманаялъ бахъараб лъим. Гьагъадиналъун ругел жал руго, нилъее хвараб мехалъ пайда цӀикӀкӀараб. Нилъеда абулеб буго, цебе заманалда нужеда лъала, чӀахӀиязда лъала, босизе ролъ щолареб. Ролъ босизе ккани, очередал чӀезе кколеб. ХӀалицагун гъов щолареб, рокъоб ретӀизе накабиги, цинги басрияб ретӀел гуро гьечӀо букӀун, накабаздаги рокъ къотӀиялдаги тӀажубараб гуро тӀарицӀи ретӀел гьечӀеб, чайидулъ гьабазе чакар щолареб, макарон щолареб, гьагъадина заман букӀинчӀищ? Ресукъа заман букӀана. Гьагъаб заманаялъ нилъеда гӀалимзабазда гъомехалъ садакъа кьезе базе мажгитги букӀинчӀо, мадрасаги букӀинчӀо, нухал иццалги хӀукуматалъ гьабун гуро, нилъер гъожоялъе гӀураб сурсат нилъерги букӀинчӀо. Гьебмехалъ гӀадамалги хӀажат рукӀун нилъеда абулаан. Цинги гӀалимзабаз садакъа кье, кӀванагӀан кье, гӀадамазе кье, чед кье, гьан кье, доб кье, аб кье, амма хабатӀаги рилълъун, цинги чанги чияс гъоб рокъо лъималазегицин садакъа бикьун, дуаса босун, гъожо босун уна мавлидалда, цинги кваназаруна течӀого, гьади-гьадан гьан кьолаан. Гьагъаб жо букӀана гъоб ракъиялдаги ругел хӀажатаб заманалъ бугеб жо. Жакъа нилъер гъоб заманаялъ бищун лъикӀ кваналев вукӀарав чиясул гӀадинаб рукӀа-рахъин буго, жакъа нилъер бищун ресукъав чиясул ретӀелги буго, кваналебго гьечӀищха нилъер пикри гьабе. Жакъа нилъер къолан буго, гьанже заман хисун бугелъидал, хӀукму хисулила, цинги гӀилла хисиялдалъун, сабаб хисиялдалъун букӀун гӀелмуялда. Нилъер къолан буго жакъа, гьанже пайда дагьаб босулеб гуреб, нилъер хварав чиясеги пайда цӀикӀкӀараб, нахъе ругезеги пайда цӀикӀкӀараб бакӀалде нилъер хварасул боцӀи босинабизе. Мисалалъе, гьугьу бакӀалда какичулеб буго, хӀажат хаби гьаруна, гьаб бакӀалдаса пайда босула бугогӀан заманаялъ кири бачӀунеб буго гъосе. Мажгитал жаниб ремонт гьабуна, мажгиталъул ремонт нахъе бугогӀан заманаялъ кири бачӀунеб буго гъо чиясе. Цинги гьагъадиналъун бугеб жо, гьабизе къваригӀун нилъерго хваразе пайда букӀине. Гъоб гӀамал букӀуна, жиб гьабиялдалъун цо Аллагьас нилъее кьун бугоха, кинабниги нилъер МухӀаммадил умматалъул гьабураб лъикӀаб гӀамалалъул цо гӀамалалъул 10 кири кьун буго. 10 нухалъ цӀикӀкӀинабула. Цинги гъоб цоги буго нилъее МухӀаммадил умматалъ кьун. Цо-цо бакӀал руго, жиндиде расход гьабун садакъа кьунани, 700-де, 1000-де гӀорхъи гьечӀого жиндир кири цӀикӀкӀунелги руго бакӀал. Мисалалъе, гӀелму тӀалаб гьабулел чагӀазе кьунани, гьагъав чияс 700-да щвезан 1000-де, 700 нухалъ цӀикӀкӀинабулев кири. 1000-де бахунеб буго кири. Цо кьураб гъурущалъул 1000, 700 000 гъурущ тӀугӀадина кири букӀунеб буго. Гьанже гъоб гьагъадиналъун ругел бакӀалги цӀехун нилъер ругелъул, мисалалъе, гъо дица нужее мисалалъе бачина, хӀебда вукӀарав мунагьал чурав Бадрудин. Бадрудинас гьагъа мина, дун гьанже цо цеве гъобаса выпуск бугеб махалъ, гъовешан махалъ гӀажаиблъун аржуго. Гьаб Бадрус мина кьуна жиндирго жаниб бугеб къайи-цӀагун цадахъ. Бусен къай, посуда, кинаб жо цӀалахъ мадрасалъ кьуна. Гьабал жани гьабуна ясазул мадраса. 50 ясиго гьавал жани цӀалулел. 50 ясиго гьав чиясул жегиги гьагъал лъимал 50 ясалъ хӀалтӀизабун лъугьинчӀого гъосул ва букӀараб бусен къайги ургуматахӀги цо уголалда сукӀунгицин буго. Жаниб бугеб ахги, мина къайги, гьаб минаги, доб минаги, жаниб бугеб азбари кинаб жо мадрасалъе хӀалтӀизабулел. Гьанже цо пикри гьабе гъов чиясул талихӀ. Гъов чи дова хабалъ вуго, гъов чиясе нахъаса гьав чияс жанивщинаб гӀилму цӀалулевщинав чияс цӀалараб щибаб хӀарп рикӀкӀун 10-10 кири буго гъосе. Гьагъаб бакӀал жани цӀалараб хӀарп рикӀкӀун. 50 чи вуго жани цӀалулев, микьго чи ана мадрасаги лъугӀун выпуск гъодевичан гъозул, ясазул мадраса буго гьагъаб жани. Гьанже гьагъав чиясулищ цинги пайда цӀикӀкӀараб букӀинеб, Гьагъаб жоги жиндир нахъа ругел чагӀазе тун, цинги босун зикриги бачун, цинги чедги бикьун, хӀайванги хъун тӀубан букӀанищ гъосе лъикӀаб букӀара, гьаб минаги бичун, гьанже жакъа къоялъ нахъаса къо, къиямиса къо чӀезегӀан бачӀунеб жо букӀанищ гъосе. Гъосул талихӀ бихьулевги. Гъоб талихӀ буго гъосе. Гъосул гъоб бакӀ буго, минакъа буго, кута гӀемерав кӀудияв чагӀи жанир рещтӀара, гӀалимзаби жанир рещтӀара бакӀ, гьагъал чагӀазул баракат буго гъосе. Нилъеца гьабулеб жо, гьагъадин-гьагъадиналъун жоялъе мисал босизе ккола. Гьанже нилъеца кьолеб садакъаги, аварагасул хӀадис буго, бищун хирияб садакъа бугила чӀаго кьолелъун бугеб садакъа. Мун бахилав, къарумлъун, жеги бечелъиялде хьулги гьабураб, нагагьлъун гьаб садакъа кьуни жив мискинлъиларищилав ракӀалде ккараб замана кьураб садакъа бугила бищун хирияб садакъа буго аварагасул хӀадисалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цоги хӀадисалда буго, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо асхӀаб вачӀунев вуго, жиндир эбел хванила, жинца щиб дила гьабилеб, бичасул авараг? Дуцайила лъим бачейила гӀадамазе. Гьагъадиналъун ругел садакъаби нилъее къваригӀун буго гьаб жоялде кантӀизе, нилъеда гӀелмуялда гьечӀеб жо гурелъул абулеб бугеб, шаригӀаталда бугеб жо гурелъул нилъее абулеб, гьас гьабулеб гьечӀо, гъос гьабичӀо, дос гьабичӀо, жинцайищ гьабизе кколел абураб жо гураб букӀунеб. Нилъеца даран-базар гьабулеб мехалъ, ялъуни дуниялалъ магӀишат гьабулеб мехалъ, нилъеца балагьуларищ, нилъее бищун тӀад гъинги дагьаб, прибыльги цӀикӀкӀараб жо балагьула. Мисалалъе, дие ролъ бичиялдалъун цо мешокалда тӀаде гъурущалъ гъурущ гьабураб хайир щолеб бугонани, дица гъобги тун, гьав Кималас МухӀаммадицаги конфета ричулел ругел абун, 10 гъурущалда тӀаде цо гъурущ щолареб конфета ричиялде переходить гьавулищ дун, гъоб гьабизе ресги букӀадго? Гьавуларо гури. Дица балагьула, гьас гьабулеб жо гьавуларо дица, конкуренцияги гьечӀеб, пайдаги цӀикӀкӀараб гьабула дица. Гъодинго, гьас дос гьабулелъухъ балагьичӀого, ахираталда Аллагьасги аварагасги нилъеда щиб абулеб бугеб, щиб нилъеда аварагас малъулеб бугеб, дуниял ахираталъул мискъала заррагӀанасеб нилъее пайда бугеб жо аварагас малъичӀо тун гьечӀелъул нилъеда. Нилъееги, хваразеги, чӀагоязеги, нилъер лъималазеги пайда цӀикӀкӀараб жо къваригӀун буго нилъеца гьабизе. Гьеле гьебго жо къваригӀун буго нилъер ригьин-цӀаялда гьоркьоги гьабизе. Нилъеца пикри гьабе, гӀадамаз ахирзаманалда гьанже росабалъни гьечӀо хайр. Цо-цо чагӀи росабалъ рахъунго унев эхе. Дуниялалъул багьаги кьун ккола банкетный зал. ГӀемераб расходги гьабун. Цинги гьагъаб жо гьабилеб мехалъ, гьаб банкетный зал кколеб гӀадиналъун буго жо нахъе вугев жиндирго чӀужуячарав васас гьекъунани. Гъосе магӀишат гьабизе букӀине, тижараталъе букӀине, ялъуни гъосе цо мина-къай базе, ялъуни нахъе боцӀи босизе, гъочиясе кьуна, гъочияс пайда босиларищ гъолдаса? Гьаб жо щибизе гьабулеб? Гьагъадиналъун ругел нилъего гьабул гӀадат билълъунги араб, заралги бугеб, пайдаги гьечӀеб жо гьабиялдаса цӀунизе нилъее заман щун буго, диналъул вацал. Аллагьас тавфикъ гьабеги гьелдаса цӀуни гьабизе нилъее. Батани нужер суалал кьезе бегьила, суалал кьезе ккола, суалалъ буго, суал кьунани цинги суал кьурасаги кири, цинги жаваб кьурасаги кири, гӀенеккарасаги кири, гьаб мажлисалда гӀахьаллъарасаги кири бугеб жо букӀун, ункъо чиясе кири хъвалеб суал кьураб мехалъ. Суал буго, жо лъаялъе, цинги жо буго жо, нужер батани суал, закаталдаса букӀине бегьула, цинги закаталъул дица нужеда, нужеца кин бахъулев, хӀажи, закат? Ролъищ бахъулев бугеб, гӀарацищ бахъулев? Ролъи гӀараци кӀиябго бахъун. КӀиябго бахъун чагӀи руго. ГӀемерисеб гьадин бахъун кӀиябго. Закаталъул дида, закаталъул бицунеб мехалъ, ракӀалде щун бачӀараб руго, гӀемерал чагӀазул жагьаллъи кколеб жо, цинги закат бахъулеб мехалъ гӀемерисев чияс кафарат бахъула, закат бахъулеб мехалъ бикьизе бигьаяб букӀунилан закаталда гъорлъе балагъуха. Гьанже гъоб закаталда гъоркье балеб мехалъ, гъолъул гӀарац бахъулеб бугони, закат бахъулеб мехалъ, нилъца гӀарац бахъула ХӀанафи имамасул мазгьабалда нахъе. ХӀанафи имамасул мазгьабалда нахъе, мисал, нилъца цо кӀал бичараб мехалъ, нилъер мазгьабалда бугоха, цо кӀалги бичанани, лъагӀел гъоб бекьичӀоги ани, лъагӀел сверараб мехалъ цо муд гурищ кьезе кколеб? Цо муд ролъул буха, нилъер мазгьабалда ролъ кьолеб бугони. Гьанже ХӀанафи имамасул мазгьабалда нахъе нилъеца гъолъул гӀарац бахъулеб бугонани, цо муд кьун гӀоларо, диналъул вацал. Гъосул мазгьабалда буго, кӀал бичаялъул сахӀалъе кьезе кколеб жоги, кафараталъе кьолеб жоги бащада буго. Гъо кьезе ккола кило бащда, гъозул мазгьабалда буго, кӀал бичаялъул сахӀалъе тӀалъула бащда сахӀ. Амма гъозул бащда сахӀ буго, нилъер тӀубара сахӀалда бащдалъе гӀор. Нилъер тӀубара сахӀалъул роцен буго 2 килоги 400 граммги. Гъозул мазгьабалда тӀубара сахӀалъул багьа роцен буго 3 килоги ролъул 600 граммги. Амма тӀалъулеб жо буго гъозул бащда сахӀ, килоги 900 граммги. 800-гиха. Гьанже нилъеца гъоб кафарат бахъулеб мехалъги гьагъабго килоги 800 граммалъул багьа кьезе ккола, 30 гъурущ кьезе ккола, нилъеца къимат бахъулеб бугонани, сон дида жо тӀехьалдаги батун, цинги дица цӀехарахъги гьабун, гьеле гьедин буго гьелъул хӀукму. Нилъеца гьанже цогиги гъоб кафараталъе бахъулеб жо, закат щолебщинав чиясе щоларо гъоб. Кафараталъе бахъулеб жо буго мискин-пакъирасе щолеб жо. Закат нилъеца кьолаха, нилъер гьанир рукӀуна, мискин-пакъираги рукӀуна, цӀиб-бусурман чагӀи рукӀуна цо-цо росабалъ. ГӀамиласеги кьола. ГӀамиласе кьезе бегьуларо гъоб кафараталъе бахъараб жо. Гьодинлъидал гъоб кафараталъе бахъараб жоялъе букӀун лъикӀаб гуна хӀажияв батӀа гьавунани гъоб. Кафараталъе кьолеб жо нуцаги гъоб къабул гьавулев чиясда гьаб кафараталъе бугилан цо рахъалда лъун мискин гӀамиласе кьечӀо букӀина гъоб. Гьагъадинаб жо буго гъолъул цоги гъоб, Рамазан моцӀ иналде гъоб тӀалъулеб заман буго нилъер кӀалбиччан сордоялъ бакъ тӀерхьулеб гӀужалъ тӀалъула гъоб нилъеда. Гьаб нужеца эхет цере ругездаги лъазабизе бицунеб жо буго гъоб. Гьанже нилъер гӀемераб такрарлъулеб унти буго, МахӀачхъалалдаса эхеде рачӀуна нилъер районалда хасго гӀадат билълъун буго гъоб, кӀалбиччан къоялде росулъ рачӀунарищ нилъер чагӀи? Росулъ рачӀунеб мехалъ, бакъ тӀерхьулеб гӀужалъ кив гьагъав чи вугонаниги, вугеб бакӀалда вахъизе ккола гъосул кӀалбиччаялъул сахӀ. Мисалалде, Шамил хъалалде щвани бакъ тӀерхьулеб мехалъ дун, эхеде вачӀунев чи, Шамил хъалалда гъобги вахъун гъобги кьун вилълъине ккола дун. Кидал вилълъине кколеб? Дица цебе гьабун, хех гьабун бахъун гьечӀони, гьелъул цоги чи гъоб бахъизе вакил гьавун гьечӀонани. Мисалалде, МахӀачхъалаялдаго хех гьабун дица ният гьабуна, дирго черхалдаса паризаяб кӀалбиччаялъул закат бахъизе хех гьабунила закатги бахъун вилълъанани, дир гъоб тӀубан букӀуна тӀокӀаде гъорлъе, я эхеде щвараб мехалъ я гьаниб бахъизе кколаро, я нуха щвараб бакӀалда бахъизе кколаро сапаралда вахъунеб мехалъ. Сапаралда вахъунев чияс, гъодинав чиясе лъикӀаб буго хех гьабун бахъизе гъоб. МоцӀул байбихьарас нахъе бахъизе бегьула гъоб. Гьанже гъобги бахъичӀого эхеде вачӀунев вугони чи нагагьлъун. Цоги чиги вакил гьавун гьечӀо бахъизе, эхеде вачӀунев вугони гъос Шамил хъалалде щванани, бакъ тӀерхьулеб мехалъ Шамил хъалалда, гьоркье щвани гьоркь, щвараб бакӀалда бахъизе бахъун закат кьезе ккола. ГӀаса МухӀаммад цо нухалъ эхеде вачӀунаго гъова площадь ккараб бакӀалде щвараб мехалъ, гъос гъоба бахъизе бахъун гъоба кьун буго гъоб. Гъодин тӀалъула нилъеда, гъодинаб жо нилъеца цо кӀвар гьабичӀого толеб буго гъоб. Гьагъадинаб жо нилъеца, нилъеда, нилъер гӀагараб боржаяздаги абизе ккола. Гуро, гьаб макьачӀухъ ахӀулеб заман кӀал бицалеб заман. Ахирисеб къоялъ кӀал бицалеб заманалъ нилъ цвараг. Гьеб буго нилъер закат тӀалъулеб гӀуж, гьагъаб бакӀалъул агьлуялъе кье ккола нилъер закат. Ахирисеб къоялъ, кӀалица щвараб кӀал бицалеха нилъ цвараракӀа, гьагъаб бакӀалда бахъизе бахъун кьезе ккола нилъеца гьагъаб бакӀалъул агьлуялъе. Гъор руго гъолъул мустахӀикъал чагӀи. Гъолъул гӀуж уна гӀидалъул къоялъ бакъ тӀерхьарах. Гъолъул тӀалъулеб заман буго, кӀалица щолалъ бакъ тӀерхьуараха, кӀалицалеб гӀужалъ. ТӀалъула гъоб, биссу хирияб буго гӀидалъул къоялъ радал, гӀидалъул какде инали мустахӀикъав чиясда кодесвеби, карагьатаб буго гӀидалъул какдаса рахъигӀан гъоб те, хӀарамаб буго гӀидалъул къоялъ бакъ тӀерхьигӀан, кӀалица къоялъ макъада бакъ тӀерхьигӀан бахъичӀо те, хӀарамаб буго, яха бечӀо бахъи ккола осадо. Гьеб буго гьеб закаталъул гъожо. Нилъеца гӀемерисел чагӀи нилъер лъикӀаб буго, нилъерго мазгьабалда буго жоги буго, гӀибадатияб магӀнаги буго гъола жаниб ролъ бахъизе. Ролъ бахъизе. Гьанже гьаб замана цо-цо гӀалимзабаз абулеб буго, гьанже ролъалде хӀажатлъила гӀадамазул дагьаб букӀунила мискин-факъирасул. Цинги гӀадамазе мискинав чиясе, мустахӀикъав чиясе маслихӀатаб цӀикӀкӀараб, маслихӀат цӀикӀкӀараб бугила къимат гӀарац бахъиялъулъ. ГӀарац бахъилиги абулеб буго. ГӀарац бахъулеб бугони, цинги нилъеца ният гьабизе кколаха, дица ният гьабуна, ХӀанафи имамасул мазгьабалда нахъги вилълъун, дирго черхалдаса паризаяб кӀалбиччаялъул сахӀ бахъизе, Аллагь абун ният гьабизе ккола. КӀиябго бахъунани? КӀиябго бахъунани, нурун гӀала нур. Дун васияталда тарав чи вуго. Дица гьасда хадуб хӀил букӀин лъалаго дица гьабуна расход гьаб. Ялъуни гьасул бесдал нахъе рукӀаго дица расход гьабуна. Дица бецӀизе ккола. Васияталда вучез бецӀизе ккола. Васиюн лъавулев чи кутакалда кӀвар бугев чи вуго. Диналъул вацал. Васиюн лъавулев чи вукӀуна васияталда тун, гъос гъоба хъван батаращинаб жо гьабизе гуро гъо тун вукӀуни васияталда. Гъос гъоба хъвараб жо шарагӀалда рекъезабизе тун вукӀуна васияталда. Гьаб жо буго гъолъул магӀна. Гьанже цоги нилъер букӀуни васиюнасул бицаралъул, нилъер букӀуни унти буго. Дица васият хъвала. Васияталда дун хвараб мехалъ цӀалула дица тун ватун васияталда АхӀмад МухӀаммадги, Кималас МухӀаммадги гьаздаго лъалего букӀунаро васияталда нуж ругилан абула азда дун хвараб къоялъ. Гъодин гуро хъван букӀунеб. ЧӀаго вугеб мехалъ гьав кӀиявго чи дица васияталда толев вугеб мехалъ, Гьав кӀиго чиясе ва дир васиятги цӀалун, гьаб дир гьаб васият билълъанхъинабизе нуж кӀиявго дица вакил гьавулев вугилан абизе ккола дица гьав кӀиго чиясе чӀагого мехалъ. Гьале васиюнал. Гьанже, азаги лъачӀого, хвараб мехалъ къватӀибе бахъун дир кагътида хъван батана, васиюн вугил, Кималазул МухӀаммадги гьавгил абураб жо. Гьеб жо васиюн гуроха. Лъимал ва гьав вас, гьав васги, гьав васги гьалдуза вакила. Эбги батӀалъи гьечӀо, гъол лъималазда, гъоздаги абизе ккола. Цоги букӀуна. Дуца гъоза гьаб васият цӀализе кьун, гьелъун дуца цӀалун, гьелъун гъоба хъвараб жо дуца бицун, нуж ругил гьалъе васиюнал лъазабизе ккола гъозда. Цоги нилъер васияталда букӀун жо. Васияталда букӀуна, пуланав лъун вугеб дун бетӀергьанаб мина дица кьуна пуланав чиясила хъван батула васияталда. Гъолъе нугӀзал хъван ратула, гьав МухӀаммад-хӀажиги дибирги. Гьаздаго лъалареб жо. Гьагъабги бегьулар. Гьав, дица гъожо кьолеб мехалъ, дица пуланав лъун вугеб дун бетӀергьанаб мина, бетӀергьан вахъинав Набиуллагь гьекьунал авур, цоялъе нугӀлъи гьавли аскӀов вукӀине ккола кӀиго чи, аскӀов вукӀине гьале нугӀзал. Цоги масала, гьанже цере рукӀараб, гьанже холел херал чагӀазул гӀемерисел, 50-60 сон барал чагӀазул, гӀолохъанаб какги хутӀичӀел армиялда рукӀаниги, кӀалги хутӀичӀел боцӀуда рукӀаниги, гьав чагӀи рукӀунареб мехалъ, гьав чагӀи хваравго, гьав чи садакъа босизе ин, гъосул сапар хӀалалаб букӀунищ, гьеб мехалъ, ва гьагъаб жо бикьизе босизе гъосул хӀармалъи кколарищ? ТӀоцебе нижер букӀун жо, масала, тӀоцебе чед бикьулев вугилан, чед бикьула, хадуб, 15 къоялъ зикру бачун мехалъ, руччабазе бикьула садакъа. Гьагъав чиясул как искъатӀалъуги, кафараталъуги, цоги жоги тӀубанги бугищ ишил лъалачӀого, гьагъав бикьизе, гьагъав бегьулищ чияс, гьагъав хӀалалаб букӀун. Гьанже гъоб, мисалалъе, гъов чи хвараб мехалъ, гъов чиясул паризаяб нилъеда лъалечӀо гъосул хӀукъукъал. Гьанже садакъа-хайрат, гъов хварав чи хвараб мехалъ, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъер гьаниб билълъараб жоха, пахъухъ гьавула нилъеца, пахъухъ чед гьавула. Гьанже гъоб нилъер цебе заманалда аварагас абун буха, цинги гъоб ГӀали асхӀабасул вац ЖагӀфар хвараб мехалдила, гъов ЖагӀфарил агьлу-хъизамалдейила гъол машгъул гьарулелъунги амру тӀаде щун бугила, нужеца гъозе тӀагӀам кьейилан. Нилъее аварагас бачӀараб суннат буго, цинги чи хвараб мехалъ, хварав чиясул гӀагарлъиялъе гъол кванде регӀун гьеб букӀунарелъул гъосие рокъоб бекьунги, гъол кваназе ахӀун гъозе тӀагӀам кьезе. Гьеб буго суннатаб къагӀида. Гьагъаб жо нилъер бегунца сорен буго цо. Цоги, чи хвараб мехалъ, гъов хварав чиясул ракӀ пашманаб букӀунила, гъоб ракӀ пашманлъараб ракӀалъе чӀаголъи бачӀунеб жо бугила пахъухъ. Гьохъил тӀагӀам, гьохъил тӀагӀам бугони, гьохъил лъим бугониги. Гьеб жо нужеца хварав чиясул гӀагарлъиялъе кьейилан абураб, гьеб жоги буго аварагасул хӀадис. Гьагъабги нилъер, наоборот, хварав чиясул гӀагарлъиялъе гьабизеги гьабун бикьулеб гӀадат бачӀун буго. Бихьулеб буго жидер. Нилъеца абула хварав чиясул рухӀал гӀорцӀи рукӀине рухӀ бачӀунила махӀ гьабизе кколилан. Гъов жо гъодин буго жо гуро гъов. Гъов жо буго, гъоб 1400 соналъ жаниб, гьагъаб жо бачӀун, бачӀун, гӀадамаз дадаккун, дадаккун сверизабун, наоборот, ккун буго иш. Рузман сордоялъ садакъа гьабул жоха. Гьеле гьеб жогиха, рузман сордоялъ чи хвараб мехалъ садакъа гьаби, цинги хварав чиясе садакъа гьаби щола, гьелда хабар гьечӀо. Гьанже гъоб чи хвараб мехалъ нилъеца, мисалалъе, хвана дибир, мунагьал чураяв. Гьанже гьав хвараб мехалъ, гьасул паризаяб какги тӀубан буго, кӀалги тӀубан буго, закагӀат-сахӀги тӀубан буго. Кинабниги Аллагьасда гьоркьоса, гӀадамазда гьоркьоса хӀакъалги тӀуран руго, балугъалде рахинчӀел лъималги гьечӀо асул, цинги кинабниги тӀубарав чи вуго гьав. Гьанже гьас васият гьабуна жиндир лъабилеб тӀаласа пуланаб садакъа гьабейилан. Гьав чиясдаги нилъер тӀад ругел чагӀаз жакъа абулеб буго, дуца гьеб жо гьабуге, дуца гьеб жо гьаби сабаблъун гьав пуланавлъун вугев, бесдал лъимал нахъе тарав чи хвараб мехалъ, гьасги гьабизе кколеб буго гьебго жо. Гьав, дуца хӀалалаб нухалда гьабураб жо, гьас дуда релълъун лъугьун вугилан хӀарамаб нухалда бесдал лъималги нахъе рукӀун, какги тӀубачӀого, кӀалги тӀубачӀого гьабулеб буго гьас. Налъи гьабунги гьабулеб буго. Гьеб жо дуца гьабуге, гьеб жо дуца гьабе, балъго гьабе, ялъуни батӀияб рахъалдехун гьабе, тем более дуего билълъунеб садакъаялде, цо кьураб мехалъ, цо чед кьураб мехалъ, 10 чед кьураб гӀадин кири щолеб гӀадамазе кьечӀого, 100 щолеб, тӀокӀаб нахъаса къотӀулареб щолеб бакӀалде кьелеб малъулеб буго нилъеда гъоз. КӀудияв чияс абулеб буго, АхӀмад Афандияс абулеб буго, жиндица дила гьал гӀалимзабиги ракӀарун гьазда гьаб тӀохьода бугеб шаргӀалда рекъон хвел-хоб букъиялъул жо хӀукму лъеялде жив тӀамунила цо пуланай гӀадан ячӀанила жиндихъе. Рос хвараб мехалъ, гьитӀинал лъималги нахъе рукӀун рос хун хазул. Рос хвараб мехалъ, росулъ битараб гӀадаталда рекъон хвел букъизе гьарун руго налъаби. ГӀагарлъиялъ досухъа босун, гьасухъа босун гьабун буго налъаби. Гьанже налъабиги гьарун гӀемераб садакъа-хайрат гьабун вукъиларищ рос? Рос хвараб мехалъ ункъо-щуго лъималги нахъе тун, гӀагарлъи хвел букъун лъугьараб рикьи кьун гӀагарлъиги ана, гьанже жавабчилъи ккана чӀужуялде. Бесдалалъ хьихьарал чӀужуялде гьав жавчилъи ккун, чанго сонал жаниб хӀалтӀаниги, щиб жо гьабунаниги, гьаб налъи бецӀизе кӀвечӀого мина бичизе ккун буго гӀадамал. Гьав рос вукъизе, рос хвараб къварилъиялда тӀадеха. Бесдалал досул росги хун бачӀараб цо къварилъи, досул бесдалал хьизе ккараб кӀиялъул къварилъи, гьал тӀаде жалго жанир рукӀунел мина бичизе ккун буго чагӀаз. Гьеле гьеб жо ккун батиялъ, тӀамулна жив, кантӀизавулна жив, гьав гӀалимзабазда шаргӀалда рекъон, гьав хвел-хоб букъила абураб жо абизе тӀамулна жив. ТӀехьалдаса босун. Хадубги, гьагъаб бегьулев вугониги дибирасда абулев вуго, гьаб дуца гьагъадин гьабуге гъоб гӀадат вилълъун, гӀадат хвеялъе гӀоло. Дуца гъоб гьабе, цоги батӀияб рахъалде гьабе, нух бахъе, лъим бахъе, мадрасаялъе кье, мажгиталъе кье, ялъуни цо налъу кье ккарав чиясе кье. Гьебги бугелъул чанго нухалъ кири цӀикӀкӀараб жо. Гьадинго садакъа кьеялдасаги налъу кье ккарав чиясе налъи бецӀи кьураб жоялъул кири цӀакъго гӀорхъи гьечӀеб бугелъул. Гьадин кьела абулеб буго, дуда нахъвилълъун гьав цо чи мунагьалъе ккечӀев вукӀине. Нилъее бичӀчӀулеб гьечӀелъидал, гьасда релълъун гьабиларо дица, дида рекъараб гьабила абулеб гьечӀелъидал, нилъер гӀадат вилълъун буго, вай, руччабаз абула, гьав пуланалъунги чияс жиндирго эмен вукъичӀо, вац вукъичӀо, вас вукъичӀоли абула. Гьав жолда хӀинкъун гьав жо гьабулеб нилъ. Гьав жолда хӀинкъун гьабураб жоялъул Аллагьас гӀоло кколеб гьечӀелъул гъов. Гъолъун нилъее пайда букӀинищ? Гьав жоялъе нилъеца дагь-дагьккун бичӀчӀизе бичӀчӀун чи хвараб мехалъ, тӀоцеве имамасда аскӀов ине ккола чи, жиндирго хварав чиясул ругел хӀукъукъаги рицун. Гьав чиясда васиятги цӀализабуна, васиюнха, васиюн. Васиюн гьав чиясда аскӀовги ун, гьав жоги цӀалун, щиб гьабилеб дандги бан гьабунани, битӀун ккола нилъер гьав жо. Аллагьас гьабеги. Закат, гӀаршалдаса мисалалъе бахъула закат кье, мадрасалъе кье бегьула. Мадрасалъе кьоларо, мадрасала руге мутагӀилзабазе, гӀилму малъулел чагӀи гъоре кьуго руго, закат щолел чагӀи мадрасалъеги майиталъеги щоларо закат. Закат щолел чагӀи руго мискинал, пакъирал, Аллагьас нухтӀа ругел, гьадин микьго тайпа буго гъозул. Гъанже мискин-пакъиразда гъорлъе уна гъол, гӀилму тӀалаб гьабулел чагӀи, гӀилму тӀалаб гьабиялдалъун магӀишат тӀалаб, гӀилму тӀалаб гьабизе мадрасалъ чӀезе ккана гъов, гъолдалъун магӀишат тӀалаб гьабизе къоло вахъин щвечӀо. Жив чияс ис кьеле, гъозе кьела уйтели, кин гьабула? Ялъуни дуца цо чи вакил гьавизе вала гъозе кьезе. Цо чи вакил гьавизе вала гъо кьезе, ялъуни лъабго чияс гӀаги бищун дагьаб щвезабизе лъикӀаб буго. Нилъер ани рукӀуна тайпай ругоха, налъулъе ккарал чагӀи нилъер ани рукӀуна. Гьел нечон къанги хутӀула таймоле гьел. Налъулъе ккарал чагӀи рукӀуна, мискин-пакъиралги рукӀуна нилъер анир. Гьел лъабабго тайпаялъул, лъабабго батӀияб тайпаялъул чиясе кьезе тӀадаб буго, нилъер лъалев вугони росулъ вукӀин, цинги налъулъе ккарав чи. Яги гьединго мискинзаби, гьединго пакъирзаби, гьеб лъабабго тайпаялъе щвезабизе тӀадаб буго, гьечӀ гьали. Тайпаби рукӀин лъараб мехалъ ругел тайпаялъе щвезабизе тӀадаб буго. Нилъеца цеве ккаралъе кьун тола, гьанже мискин, налъулъе ккарал чагӀи гьечӀони, мискин-пакъирал гурони гьечӀони, цинги гъол, ХӀанафи мазгьабалда цо чиясе кьунги гӀолила абунги буго рагӀи. Мискин-пакъирал лъидал? Мискин-пакъирал абула, мисалалъе, якъа къвалъ нилъер, цинги дуниялалъул якъабги рукӀа-рахъиналда къо, якъа бугеб хӀал магӀишат гьаби кканани, якъа бугеб хӀал, чуй чи кваналеб хӀал квано, чуй чи ретӀура ретӀу, чуй чи вукӀуна гӀадина милал яни вукӀу, цинги магӀишат гьаби кканани, дица деги хъизан-гьимае къорев вугони 600 гъурущ моцӀалъе. Де солечӀо 700 руго. Дун ккола мискинчи. Гьанже суго гӀай солчӀунани, половиналъе дагьа гуро солчӀунани де, 620 гӀуркӀа сугоялъ дагьа солеб, басалалъ дагьа солеб, яхъ дун пакъирчи ккол. Гьанже гъоб цеве замана нилъер букӀана, гъол тӀаде гьура кӀалица къвалха, нилъер букӀана цеве заманалъ тӀаде вачӀарав чиясе, цинги лъималазе кампет-печенаги кьолеб, вачӀарав чи кваназавулеб къагӀида. Гьанже гъоб замана хисараб махалъ, цо дагьаб ресалде рахараб махалъ, гъоб бугӀа цӀикӀкӀараб махалъ, бусби гӀадин, бубукъукъи букӀине кколелъул нилъер, гьанже нилъеца хвел-хобалда аскӀоб, кӀалица къоялъ, чӀужу ячунеб махалъ цо гӀадатал рахъун рачӀунел нилъеца. Гьаниб байбихьана цояс наскаби кьезе, цояс цинги майкаби кьезе, цояс цинги насолатукал кьезе. Гьанже гъовги кин кьолев вугев? ВачӀаравщинав чиясе кьолеб бугонани, цо кӀудияб жоги букӀинаро гьалъулха. Гьанже дица кьола дирго гӀагарлъиялъ чияс лъабго-ункъо чи вачӀараб махалъ, цо чи жанив чӀвезавизе ккола дица. Гъо кьезе вукӀин. Гьагъадиналъун ругел. Гьанже гьав дибирасе гъол кинани чиясе, жив-жив чияс рикьулев вугелъул гъол. Гьа дибирас бикьулев батараб махалъ рес бугев, рес гьечӀев хӀажицаги босизе кколев, налъи гьабунги, щихӀ гьабунги гъобго бикьизе жо. Гьагъабги абулеб буго нилъеда, тӀад ругел чагӀаз идараялъ абулеб буго, гьагъаб нилъер умумулъ букӀараб къагӀидалда лъималазеги руччабазеги кампет-печенаги кье, ВачӀарав чиги гӀодов чӀун кваназаве, тӀадехун рикьулел жал гьаругел абулеб буго нилъа. Гьаб гьабичӀони лъикӀаб буго. Щибизе нилъа гӀадада лишний расходги, цинги гьас тӀолам данде нилъе ккун гьаб нилъе лишний расход щибизе гьаб? Гьав нилъер умумуз гьабулеб букӀараб жо кутакалда цинги битӀун букӀун гьаб. Диниял умумуз гьабулеб букӀараб жо, гъолда рекъон хӀалтӀизе кколаро нилъе. Гьадамаца ва багьанабачун умумуца бикьулеб букӀана ва ина бикьулеб букӀана жо. Умумуца бикьулеб букӀана, умумуца бикьулеб букӀана. Бегьулар букӀана умумуца жайда ва. Умумуз, гьеб багьанабачун хасго хвел-хобалда аскӀовха. Гъоб хвел-хобалда аскӀов гъоб щай багьана бикьулеб букӀараб дица нужеда бицана, гъоб бикьулеб букӀана гъоб заман гъолде хӀажат рукӀана. Цинги жакъа къавад мажгитал рукӀинчӀо, мадрасаби рукӀинчӀо, нух кьун нилъецаго гьабулеб къайда букӀинчӀо. Цинги гъоб мехалъ гӀадамалги гъолде хӀажат рукӀана, гъоб мехалъ кьолеб букӀана гъоб. Гьанже гӀилла хисана, сабаб хисана, гьанже хисана гъоб. Нилъеда батӀаго садакъа кьоге нужеца, цинги жо гьабуге, хварав чи вукъугелги гурелъул абулеб буго. Нилъ абулеб буго, нужеца шаргӀалъ ихтияр кьолареб бакӀалда кьоге, бесдаллъун маги ракъизарун, гъоса тӀад бугеб хӀеж-гӀумраги тӀубачӀого, как-кӀалги тӀубачӀого кьоге. Кьолеб мехалъги, нужерго хварасеб пайда цӀикӀкӀараб кье. Гьедин абулеб буго нилъеда. Кье нужеца садакъа, дуаса баккизегӀан нахъаса къотӀичӀого кье, хварасеб пайда цӀикӀкӀараб кье. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Гьаниб цоги буго, гьаниб цоги сагӀат буго, гьаниб нужее кьезе дица босараб кӀудияв чияс абуна, муфти кӀудияв чияс. Гьанже гьаб руччаби дила хатму салаваталде ине, салаватуллагьи бугоналъул руччабазулги, гъобе ине рес букӀунарила гъозие. Рокъор росаги рукӀунила гъозул, лъималги рукӀунила гъоз тӀуразе кколила. Цинги жиндир эбелалъ дила, жинда лъалелдаса нахъе, гьаб рузман сордоялъ нилъеца данделъун цӀалулеб салават гьечӀха, салаватуллагьи ва малаикатигьи ва анбияигьи абураб салават. Гьеб салават дила щибаб сордоялъ салаваталде кидани инчӀила жиндир эбелха. Рокъо цӀалулаанила. Гьанже гьале гьаб жо буго, муфти кӀудияв чияс жинцаго, цинги гъожоги гьабун, нахъа подписки гьабун, гьабихьулев гъос подпись гьабун нахъа. Гьал жал рахъун ругила жинца, гьанин тӀад хъвалеб гъос, ГӀали асхӀабас абун бугила, радияллагьу гӀангьу: «Ман салла гӀала ннабийи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама», щив чи вугониги жинца аварагасде салават битӀарав, «бигьадигьил калимати», гьал салаватуллагьи абурал гьал рагӀабазалъун, «фи кулли явмин», щибаб къоялъ, «саласа марратин», лъабго нухалъ, «ва фи кулли жумгӀатин», щибаб рузман къоялъ яги рузман сордоялъ, «миата марратин», 100 нухалъ, «факъад салла би салавати жамигӀил халкъи», тӀого халкъалъ битӀараб гӀадинаб салават битӀараб гӀадинаб кири букӀунила гьесул, «ва хӀушира явмал къиямати», къиямасеб къоялъ эвги тӀаде вахъинавулила, «фи зумрати Расулиллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам», аварагасул къукъаялда гъорлъ, «яъхузу ядагьу», аварагас эсул квер кколила, «хӀатта ядхулал жанната», алжаналде лъугьинавизегӀан. Ай, аварагас гьеб салават битӀиялда тӀачӀи гьабурав чиясе кверги ккун алжаналде лъугьинавулила гьев. Рузман сордо къоялъ 100 нухалъ, цогидал къоялъ лъабго нухалъ салават битӀарав чиясе. «Ва фи залика баракатун гӀазиматун ла тахфа», рикӀкӀун хӀалтӀулареб гӀемераб баракатги бугила гьелъулъ. Хадув хъвалев гъос, нахъа-хунахъалда хъвалев буго ас, гӀурус матӀалда. Шейх ГӀабдурахӀман ХӀажи ГӀасави и шейх ШугӀайб Афанди Багини настоятельно рекомендовали читать следующий салават каждый день по три раза и в пятничную ночь 100 раз. И говорили: в этом большая благодать, которая непременно даст добрые плоды и никак не останется тайной. Гьале гьал жал кьуна дихъе кӀудиясха, пачка кьуна тӀезегитин. Дуца ила гьаб кьейила, жодоца гьалда гӀамал гьабилила абурав чиясе гури кьогейила абуна ас. Гьаб жо ГӀабдужалил афандиясги бихьана, нужедаги бихьарал чагӀиги ратила, цинги жинца дила хъарани, ХӀасан устарасул Талхисул магӀарифалда хъван буго, гьалъул хиралъи, жинца хъарани вугеб мехалъ дила, дов жодорго гӀадамазда абунила, тӀакъанила гьаб жо цӀализе. Жинца нужеда пуланаб заманалдасан нужеца цӀалулищали цӀехезе бугила абун. Гъоз цинги цӀехараб мехалъ цояз абунила маркӀачӀу какги бан хадуб цӀалулел жодоца, цояз рогьалил какги бан цӀалулел абунила, цояз жеги рагӀалде щвечӀелил абунила, цояз цӀалулеб букӀараб хутӀанил абунила. Жинца нужедаги цӀехезе бугила гьаб, лавлу гъоданилъарал чагӀазда, жин мажлисалда данилъарал чагӀазда, нужеца гьаб салават цӀалейилан абун. Нужецаги дица цо дибирасе кьезе ккеларищ обязательно гьаб? Гьанже цинги кьейилан абун авачӀарав чиясе кьеха ас, гьаб лъабабго асухъа кьун тела дица. Дихъ жиб-жиб росдалъ жамагӀатазе кьезе гӀура гьечӀо алха. Цинги гьаб батӀаго хасго руччабаз цӀалейилан абуна гъос. Руччабаз цӀализе кутакаб баракат бугеб жо бугила гьеб. Цинги рокъоб, цинги копия бахъизе бегьула алдаса. Рузман салаваталде унеб мехалъ, рузман сордоялъ салаватуллагьи нилъеца цӀалулаха. Лъабго нухалъ цо маркӀачӀу какида хадуб, ясна рогьалил какида хадуб, иб юкъал битӀизе гӀадат битӀинабуни лъабго нухалъ гьаб салават. Гьеб жо цӀакъ кӀудияб кири буго жо буго, ГӀали асхӀабас гьедин жиндир хӀакъалъулъги абураб, гьеб жоги халкъалъухъе дихъе кьунаха, гӀадамазе рекьейила кьейила абурав чиясе кьейила абун. Гьанже дица ХӀажихъе кьун толеб буго, лъабго жо гурони нужее аб щоларо, нужеца ал цо дуйго теха, кӀиго гьарарасе кье, кофе бахъун кьезе бегьула цогидал жамагӀатазе. Киназего гьадинаб кьералъул гьечӀоха ал. Я Бичасул авараг, уммат хирияв ХӀабиб, хӀал кӀолеб гьечӀо нижер низамалда хьвадизе. Замана квешлъун ккедал, куфру гӀемерлъун ккедал, киналго чулпатлъун чара къотӀун ккун руго. Чорока бацӀцӀадалъе цӀоб гӀатӀидав Аллагьас гӀафу гьабун течӀони рорчӀизе бакӀго гьечӀо. Гьеб рахӀмуги нижее РахӀманасул щвеялъе щибниги далил гьечӀо дур мунажат гурони. Диналъул къадру гьечӀел къулубал ратаниги, къабул гьабе, я Аллагь, ахӀараб нижер мавлид. ХӀалал-хӀарам жубараб тӀагӀам батаниги, тӀаса лъугьа, БетӀергьан. Гьелда ниж рази гьечӀин. Мун вокьун данделъарал диналъул вац-яцазе дурго шафагӀатазул щвезабе, ХӀабиб, бутӀа. ХӀисаб-суал гьабизе гӀарасалде рачиндал, нечон хӀинкъун йитоге хӀакъав русулазул хан. Ахир заманалде ккун, зунубал цӀикӀкӀарал ниж забаниятал рачӀун басра гьаризе тоге, тавуялъе кӀвахӀалаб агьлу ниж ругониги. ЖужахӀалъул цӀедасан цӀуне дуца, авараг. Аллагь Гъафурур РахӀим, ХӀабибасда цӀоб лъеги. ЦӀадул балагьалдасан уммат хвасарлъиялъул, хасго рес дуе хали халкъ бижарав БетӀергьан, тӀагьал бицун кӀалъазе кӀалмал нижее кьурав. Сордо рогьиналде тӀадеги рахъун, тӀагӀат гьабулезул баракат щвайги. Щвараб макьуялъе мутӀигӀлъичӀого нафс къезабулезул мухъилъе ккайги. Эбел-эмен, устар, Бичасул Расул разияб хӀалалда хьвадизе кӀвайги, рухӀ бахъулеб лахӀзат иманалда ккун Аллагь гурхӀаразул кьерилъе ккайги. Ккараб мунагь-хатӀа Халикъас чурун, рацӀцӀалъун рахъайги гӀарасаталда, гӀазабалъе ккарав ругонаниги, РахӀманас гурхӀун тун хвасар гьареги. Гьаризе гурони бажари гьечӀел, БетӀергьан, нахъ чӀваге дур лагъзал ругин, дуца нахъе чӀвани тӀокӀалъ ниж ине БетӀергьанги гьечӀин, къабул гьарун те. ГурхӀел цебе ккарав РахӀманур РахӀим, гурхӀа мун нижеда щибаб лахӀзаталъ, мун гурхӀичӀунани хвасарлъи гьечӀин, чӀорого ритӀуги гьарун щварал ниж. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Я Рабби, берцин гьабе ХӀабибасул хобги нурухӀ гьуинал махӀазалъун, салат-саламазалъун. Я Рабби, ризкъилъун кье ХӀабибасул шафагӀат гьаб нижер мажлисалда данделъаращиназе. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьаве, БетӀергьан. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صل يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وعلى الملائكة والمقربين والشهداء والصالحين والحمد لله رب العالمين. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. آمين. سورة الفاتحة. فاتحة. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.